So, der Timmy Boy is wieder mal 4 Sekunden zu spät. Oder gleich gar net da. Was is da los? So nicht. Na, Kinder, so nicht. Da fangen wir mal nicht an. Warum geht denn da eigentlich nix? Geht da jetzt bald einmal was? Gut, die fix Internet spackt halt schon, das spackt schon seit 2 Tagen an. Ich weiß nicht, was da los ist. Weiß nicht, was da los ist. Jetzt mal, wird schon passen. Hallo! Ich bin's, Birger. Micke, 20 Uhr, letzter Stream vorm kurzen Urlaub, meine Damen und Herren. Damit gleich mal jeder weiß, was los ist. So, geht jetzt da was? Hör ich was? Hört ihr was? Ich hör nix. Keine Ahnung, was da wieder los ist. Die Ehre miteinand, Lausmadel und Lausburme, so ist's recht, grüßen wir erstmal in den Haufen rein. Habe die Ehre an den Scarecrow, an den stolzen Löwe, an den Wulfric, an den Wulfric? Nein, Montag. Ja, Montag in der Woche. Möchte ich unter, wo waren wir am Montag? 165, glaub ich, oder? Nein, 100, jetzt sind wir bei 150, möchte ich mit 1,4 vorn dran sehen. So schaut's aus. Habe die Ehre an den Bosel Sepp, an den Bertmann, an den Schulz, an den Cyberfox, an den Zamperl, an den Dominik, an den Müller, an den Riesi Mike, an den Müli, an den Cyberfox, an den Metzenet, an den Firehunter und jetzt mag ich nimmer, weil ich quasi eigentlich schon geistig im Urlaub bin. 158 schreibt er, gut, passt. Ja, dann hast am Montag in der Woche möchte ich da 1,48 sehen. 1,49,9. Alles drüber, schlecht. Nadine schreibt: Freu mich auf das Game, muss wahrscheinlich ab 9 Uhr wieder in Nachschau-Squad, morgen früh muss um 5 wieder. Mach einfach mal blau, sehr wurscht. Haben die eigentlich Pfingstferien oder irgend sowas? Haben Studenten Ferien? Haben Studenten Ferien? Nadine, du musst mich aufklären. Ich bin übrigens maßlos enttäuscht, Timmy. Ich weiß, dass du da bist. Ich bin geistig beurlaubt. Bin ich eigentlich jetzt schon. Ich muss zwar morgen noch schnell durchziehen, aber das, ja, das war gestern auch nicht so schlimm. Da waren wir bis um, wie lange war ich wach? Bis um Viertel nach 4 oder so. Haben wir auf Leute geschossen. Zwar leider nicht lang, die sind da davongelaufen und das, wenn man es so sagt, hat es sich nicht recht rentiert, aber irgendwie lustig war's schon. Ah, hey, @Birger, freu mich schon auf den DayZ-Server über den Sommer. Ja, der startet am 1. August. Vom, wart, ich schau genau nach, wart, der DayZ-Server dieses Jahr kommt. Lass mich schauen, nein, am 27. Juli geht's los. Vielleicht auch schon am 26., wenn ich gut drauf bin. Und bis zum 30. August. DayZ-Server, der wird super. Der wird super! Timmy Boy, da ist er mit dem Zwickel über YouTube. Dono-Button wo? Wie Dono-Button wo? Was für Dono-Button? Ja, wo auch immer er ist. Haben sie ihn rausgelöscht oder was? Ist er kaputt oder was weiß ich, was wieder los ist? Merci für den Zwickel, Timmy Boy. Nisse! Merci für 89 Monate. Kann mir bitte jemand den Heizstrahler am Himmel ein bisschen zurückdrehen? Jetzt ist einmal 3 Tage warm! Kruzifix! Fix meine nochmal. Schnutschi! Merci für 83 Monate. Schöne Grüße in die Schweiz. Cyberfox, merci für den Zwickel. Birger is a lie. There is no stream. Das heißt nächste Woche. Speckmeister, merci für den Zwickel. Antritt benannt, Antritt zurück. So, gehen jetzt die scheiß Alerts da einmal. Ich weiß nicht, was das ist. There is no Dono-Button. DayZ-Server, hab ich was verpasst? Ja. Gut, das muss ich nochmal nachschauen, weil da haben wir erst gestern drüber geredet. Geht los am, Entschuldigung, ich hab mich ein bisschen vertan, am 2. August. Vom 2. August bis 30. August haben wir einen DayZ-Server, der wird super. Kann noch viel wärmer sein, das stimmt. Es wird auch noch viel wärmer. Trust me, es ist immer noch Mai, Kinder. Es ist immer noch Mai. Aber ja, ich bin auch, es ist so der dritte, vierte Tag in Folge, wo es wirklich heiß ist. Jetzt wird's langsam herinnen auch unangenehm. Ja, aber da müssen wir im Juni und Juli müssen wir durch. Da müssen wir durch. Das hilft nicht und im August ist dann wurscht, weil da haben wir einen DayZ-Server. Batman. Batman. Haut drin, Dachwohnungsquote. Disgusting. Ah, pfui Teufel, Arschwasser gekocht, ja, das kann ich mir vorstellen. Ja, passt schon mal. Urlaubsgrüße aus Kroatien. Ich kann mittlerweile in meinem Arschwasser davonschwimmen, aber Präsident, wieso fahr ich denn auf Kroatien? Hast du gemeint, dass da der Schnee liegt zum Snowboardfahren, oder was? Urlaubsgrüße aus Kroatien, ich kann mittlerweile in meinem Arschwasser dahinschwimmen, aber Bier und das Meer sind schön kalt, das ist das Wichtigste. Ich fürchte halt, dass wahrscheinlich im Mai und Juni das Meer noch so beschissen kalt ist, dass du nicht reingehen kannst. So ist es uns zumindest vor 3 Jahren im Juni in Kreta gegangen, oder? War das vor 3 Jahren? Wann haben wir, oder vor 4, ist das schon wieder 4 Jahre her? Da, wo ich das erste Mal von der Muräne geschwärmt hab. War das vor 4 Jahren? Das war jetzt dann in der Urlaubswoche vor 4 Jahren, oder? Du bist ja nicht ganz sauber. Du bist ja nicht ganz. Was soll jetzt das? Was soll jetzt das? Löwensepp. Habe die Ehre, Birger, is fucking good Stream. Der Ventilator läuft schon fleißig. Ja, aber wenn er da die kalte Luft ins Gesicht schaufelt, das hilft auch keinem weiter. Falterbräu, Regen, Zitronenfalter. Und nach dem Stream muss ich weiter mit Resi 9 einzocken. Das ist, möchte ich aber hoffen. Lass dir schmecken. Merci dir. Das Meer ist kalt. Was? Klima? Wo? Servus, perfektes Wetter, hab am Wochenende 9 Kilo Pulled Pork und 9 Kilo Beef Brisket über Nacht gemacht. Herr Sunjes, wenn Sie das nicht, das war das Vernünftigste. Ich hab am Donnerstag gegrillt, ich hab am Freitag gegrillt, ich hab am Samstag gegrillt, ich hab am Sonntag gegrillt und ich hab am Montag gegrillt und am Dienstag gegrillt. Das heißt, ich hab die Woche fast voll. Aber es ist mir leider das Fleisch schon ausgegangen. Und ich glaub, ich hab noch acht Briketts oder so, mit denen kann ich nicht grillen. Also der Fleischkonsum muss jetzt kurz einmal wieder Pause. Pause. Aber es ist sehr gut, weil übers Wochenende, da wird nur gesoffen und die ganze nächste Woche wird auch nur gesoffen, da brauch ich nichts zum Essen, das passt. So, jetzt pass Obacht. Irgendjemand kriegt ein Herz aus bei mir und ich hab wieder irgendwas überlesen. Wo? Ich seh grad, der Kali State schreibt, wenn man arbeiten muss, ist die Hitze net schee und alle, für das kriegt er Herzerl. Nein, das ist ein anderer Kali. Kali 690, was hat er denn geschrieben? So, mein Papa ist auch mit 57 in Hölle. Oh mein. So, wir einigen uns jetzt auf Folgendes. Diese Nachrichten kämen in Zukunft nach dem Stream, okay? Dennoch natürlich, weißt, da schaffst du es, dass du vielleicht einmal 2 Wochen nicht dran denkst. Dann kommt der Kali. Das tut mir sehr leid, Kali. Wart, kann ich Herzerl reinscheißen? Ich mach auch mit, wart. Pass auf. Gott sei Dank kann ich so viel reinspammen, wie ich will, und wer nicht vom Nightbot gekickt. Wobei, wir könnten's einmal probieren. Kali Sepp, das ist für die. Da, schön. Wie viel gehen denn eigentlich rein? Oh, jetzt halt. Oh, es sind zu viel. Nein, es sind zu viel, wart. Es sind 129 zu viel. Ich tu wieder runter, wart. Haben wir gleich da, so, sieben, die haben wir noch weg. So, jetzt halt. So, das ist Maximum. Mehr geht nicht. Mehr geht nicht, da kriegst du die Wand. Herr Kali, Dankeschön, zwei Schritte zurück, ein vorwärts oder so. Aktuell ja. Mir geht's auch nicht anders, ich sag das, wie's ist. Ich bin auch noch keine zwei Schritte vorwärts gekommen. Ich sag's freiweg, wie's ist. Auch wenn's vielleicht kurz ab und zu mal so ein bissel ausschaut, ich bin auch noch keine zwei Schritte vorwärts gekommen, aber ich hoff, das regelt sich nächste Woche. Der zweite Schritt. Und dann, wenn nochmal irgendeine Scheiße passiert, dann treffen wir uns irgendwo, scheißen wir miteinander am Boni und schmeißen wir damit rum. Das ist doch einmal eine Idee, hätte ich vorgeschlagen. Tobi, merci für deine 43 Monate und deine 2, 4, 6, 7 Herzerl. Kuss auf die Nuss. Kriminalfeier. Ist das jetzt ein Herzerl-Spam oder ein Herzerl-Wand? Das ist beides. Why not both? Der Kali sagt, er ist dabei. Ja, that's the spirit. That's the spirit! Ja, geil, Biffy, magst schmusen, mir war's wurscht. Ich glaub, dass an einem gewissen Punkt war's mir auch wurscht, ob ich mit einem Mo schmus oder nicht, ja. Ich sag's, wie's ist. Hauptsache geschmust wird. So. Zangel Sepp, der Birger, ich hoff, alles gut bei dir. Freu mich auf einen geilen Abend. Ich hoffe, das wird es. Wir spielen heute There Is No Game fertig. Und ich sag's, wie's ist. Wenn wir fertig sind, um Punkt 10 ist Schluss. Außer wir brauchen mal länger. Ich glaub nicht, dass wir länger brauchen, aber um Punkt 10 ist Schluss, Alter. Nochmal als Durchsage für alle. Ich bin nächste Woche nicht da. Meine Geburtstagswoche wird um eins nach vorn verschoben, deswegen bin ich nächste Woche nicht da. Es gibt keinen Stream. Und da hab ich Urlaub und da ist auch kein YouTube und da ist gar nichts. Der ist deswegen vorgezogen, weil die Birgerin eine neue Arbeit hat. Da hab ich mal vor ein paar Wochen was erzählt dazu. Und die kann sich jetzt einen Urlaub nimmer hinlegen, wie's ihr passt, leider Gottes so ein bissel, aber es geht auch einigermaßen. Also zieh ich meinen Urlaub auch eine Woche vor, ich weiß das eh, wie's ist. Damit wir uns auskennen! Pralin Squad oder was? Ja, sicher. Sicher. Soll ja jeder, weiß ich nicht, so, steckt seine Zipfel zusammen, reibt seine Kacheln aneinander, ist mir scheißegal. Hauptsache jeder hat eine gute Zeit. So. Nadine, da, ich bin noch aufgeklärt über, jetzt pass auf, wir Studenten haben Semesterferien von Mitte Juli bis Anfang Oktober. Weihnachtsferien vom 24. bis Anfang Januar und dann wieder Semesterferien vom Anfang Februar bis Mitte März. Ihr habt quasi zweimal Sommerferien. Ihr Schweine, jetzt weiß ich auch, warum jeder so umeinander studieren anfängt. Aber gut, aber hier da von Mitte Juli bis Anfang Oktober, das klingt einmal verdammt vernünftig. Muss man da was tun? Also, jetzt nicht aus absoluter Strebersicht, aber auch nicht so aus meiner Sicht. So irgendwo dazwischen müsste man in den Ferien etwas tun. Das tät mich noch interessieren. Oder kann man da einfach sagen, so, wow, geil, oder 2 Monate. Solang ihr den Urlaub zusammen habt, ja, ich hab halt dann meinen richtigen Geburtstag, hab ich halt dann unter der Arbeit, so ist der mir wurscht, Alter. Ist der mir wurscht. Ja, dann steht halt der Vierer vorn dran, dann ist er der Großer. Und dann? Und dann? Geistig fühle ich mich wie ein 14-Jähriger. Wen interessiert die scheiß Zahl auf dem Ausweis, Alter? Zangel Sepp schon wieder! Erstmal bekommst du en Zwölfer, nimm's und aus, danke schön. Nix, danke, Chef! En Zwölfer. Nimm's und aus. Ich sag Dankeschön! Zahl Sepp! Kuss auf die Nuss, Dankeschön. Schluss damit. Timmy Boy, ich find den Dono-Link net. Wo is der Birger? Leck mir am Arsch, wenn ich jetzt nachschau und der Dono-Link is da, wo er immer is, dann hau ich den nackerten Arsch. Hammer wieder beim Pralin Squad. Muss ich da jetzt wirklich nachschauen? Is net dei Ernst. Kann ich eigentlich mitten unterm Stream Sachen bearbeiten? Ja, kann ich tatsächlich. Wart einmal. Donation. Da, hey, hey! Lass du für den Scheiß! Vielleicht geht er nimmer, ich weiß nicht. Ja, verzähl mir doch kein Kaas net! Da, hier, Fridolin is Erster, Timmy Boy hat mich wieder getrollt. Mei, oh mei, oh mei, oh mei. Angesorgt die Sau, ich kann kein Englisch mehr. Angesorgt die Sau. Ja, echt chillig. Ein Semester sind grad 4 Monate. Sommerferien sind tatsächlich nur frei, musst gar nichts tun. Das erklärt so einiges, warum jeder geiert aufs Studieren. Ne. Herr Antichrist! Merci für 27 Monate. Kuss auf die Nuss. Der Felix! Merci für 7 Monate. Haut drin, da sind wir wieder. Voll Squad. Zeit ist um. So. Kinder, es ist 10 noch. Alert Sounds sind jetzt aus. Wir spielen kein Spiel. Musst weiter oben lesen. Deutscher Anime, angesorgt die Sau. Alter, und ich hab in einem Jahr 2 Wochen Urlaub, heftig unfair. Da hast du dich aber auch sauber verarschen lassen, Luna. Also wenn du im Jahr, du arbeitst ja quasi schon, oder? Du machst ja quasi eine Ausbildung. Wenn du in deiner Ausbildung bloß 2 Wochen Urlaub kriegst, dann tät ich einmal gepflegt durch die Hose atmen und vors Arbeitsgericht gehen. Ich weiß ja nicht, wie es bei euch in Österreich ist, aber das grenzt mir an Sklaventreiberei und Kinderarbeit. Wenn du mich so fragst. So, und jetzt spielen wir. Melli schreibt aber auch noch was. Achtung! Also ich möcht da kurz was zu sagen. Medizinstudentin hier. Oh, das sind die Ultra-Gscheiten. Jetzt pass auf. Wir müssen in die Semesterferien sau viel Praktika machen. Da tät mich jetzt interessieren, ob du das musst oder ob das empfohlen wird. Und was passiert, wenn du das nicht tust? Oder halt für Klausuren lernen, also Ferien hab ich schon seit der Schul nimmer gehabt. Das tät mich jetzt halt interessieren, ob du das musst oder ob du das freiwillig tust, dass du ein schönes Führungszeugnis hast, so nenn ich's jetzt einfach mal. Das hab ich gemeint mit, ich möcht halt gerne eine Sicht aus der Mitte so. Nicht so, ich hau voll rein so, sondern, was weiß ich. Eskaflon! Sucht Zeig zusammenstecken! Das ist gut. Das ist immer gut. Macht meistens Spaß, zumindest einer Seite. Eskaflon, merci dir. Humptada, merci für den Fünfer. Der Eskaflon hat ganz was anderes geschrieben. Servus beinand. Auf ein gutes Finale von einem extrem guten Spiel. Grüß aus Tirol. Grüß nach Tirol. Aus Niederbayern. Melli schreibt, nein, ist Pflicht, sonst darfst die Staatsexamen nicht schreiben. Gut, ist vielleicht dann, ist dann bei Medizinstudenten, wenn du angehende Ärztin bist, wahrscheinlich für egal was, ist das wahrscheinlich dann aufgezwungen. Was auch irgendwo richtig ist so. Ha? Weil du bist ja irgendwann verantwortlich, weißt, wenn ich wieder zu blöd bin, dass ich mir, weiß ich nicht, ein Gurkerl herschneid und schneid mir einen Finger auseinander und komm zu dir und dann sagst du so, pff, wow, was tun wir jetzt da? Das hab ich jetzt auch so auch noch nicht gesehen. Jetzt warte mal. Dann nehmen wir jetzt eine Stricknadel und einen Strick und dann nehmen wir das irgendwie zusammen und dann schaut mein Finger halt so aus. Später. Ja, da war ich jetzt auch kein so ein Fan davon. Ruhe jetzt. So, wie Sie sehen, sehen Sie nicht, wo bin ich? Wo ist noch nix? Da bin ich. Ach, wir haben ja immer noch auf der anderen Seite, das vergiss ich jedes Mal. So wie freiwillig es ist. Oh. Wieso seht's ihr das Spiel auch nicht schon wieder? Timmy war schon wieder. Ich mein das ernst, ich seh den nicht, sorry. Ja, in der Beschreibung ist er, wo er immer ist, ja, dann hilft's nicht. Dann weiß ich nicht, was heute kaputt ist. Haben wir den schon nicht gehabt. Ich bin da auf der falschen Seite, Kinder. Oh. Miau. Miau. Miau, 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 miau. So, hier, Moment, falsches Element. Da hab ich das Schlüssel rein. Ja! Na, jetzt lass mich fahren! Ja! So, passt. Da, hier, Rechtsklick. Transformieren, horizontal zentrieren. Den horizontalen Spielen, du Vollidiot. Horizontal. Wo ist denn da? Wo? Da, jetzt, Herrgott selig nochmal. Kruzifix, wie scheiß ein Ratzen hier. So, da ist kein Spiel. Da ist kein Bier, auch nicht. Gott im Himmel, Alter. Ah, du wirst in 2 Wochen 40, halt einfach dein Maul und spiel dein Spiel und geh ins Bett, oder was tust du, alter Trottel? So, ich drück aufs Land. So. Drawpixel. Was wird jetzt da gelacht? Oder kein Fatzo? Hui! Hui! So, hammer's jetzt, Kruzifix, jetzt auf mit der Scheiße mit dir. Ah! So, nicht klicken, um zu starten. Richtig. So, hier, kein Spiel hier. Ist gut. Kein Fatzo mehr ist für 50 Monate. Hui! Es wird aa nie langweilig. So, wo waren wir? Kapitel 5. Dominik, ich sag mal, kommen da noch drei Kapitel? Das müssen wir halt fertig spielen. Das hilft sowieso nicht. So, schau mal, warum juckt mir mein Kopf so? Kruzifixbirger Wurschti, du fetter, schwammiger Trottel. So. So, ein Spiel von Drone Me a Pixel. Das heißt überhaupt nicht Draw Me a Pixel, das heißt Drone Me a Pixel, wie es eigentlich ist. So, jetzt pass Obacht. Ich erinnere mich, das ist der Abspann gewesen und je nachdem, wo man da die Scheiße rein tut, passieren da Sachen. Da haben wir einen Tim Elfman, Buster Chaplin, Tim Elfman, den haben wir da reinschieben können, das weiß ich noch. Well, Snow, that would have been good for the ritual with Miss Voodoo. Okay, machen wir mal Pause. Zurück zum Ding. Das ist der Anfang vom fünften Kapitel. Das war der Abspann und da fallen dann die Namen außer und je nachdem, was für Namen du wo reinsteckst, ändert sich die Oberfläche komplett. Stelle merken und waschen. Da geh ich nachher nach dem Stream, geh ich raus. Wir haben auf der Terrasse, hab ich so einen Rasensprenger gemacht und da halt ich einfach meinen Kopf rein und das geht dann schon. Das geht dann schon. Steffi schreibt, ich bin mit 41 Jahren immer noch nicht erwachsen. Du, ganz ehrlich, wer sich bei 30 Grad, nicht ganz vielleicht, aber gefühlt 30 Grad draußen um Viertel nach 8 da her sitzt und mir zuschaut währenddessen, egal was ich tue. Und wenn ich mir jetzt da her sitze und eine Viertelstunde lang im Kreis drehe, wenn mir irgendjemand erzählt, er ist dann geistig erwachsen, komm, geh heim. Komm, lass es sein. Komm, lass es sein. Ich hab keine Zeit mehr, mich mit irgendeiner ernsthaften Erwachsenen-Scheiße auseinanderzusetzen, weil aus irgendeinem Grund, mit egal was für eine Erwachsenen-Scheiße, dass ich mich auseinandersetzen muss, keine, nicht eine macht Spaß davon! Nicht eine! Und die eine, die Spaß macht, die hat als Kind auch schon Spaß gemacht. So viel dazu. Zurück zum Spiel. Fortsetzen. Saved us a lot of time. Mach eine halbe Stunde draus, ich bin dabei. So, Ruhe jetzt halt. So, wir haben einen Buster Chaplin. Da hat Mizi was aufgerissen, das haben wir letztes Mal noch aufgerissen, glaub ich. Fahren wir mal durch. Vorsichtig, okay, das Ding ist heiß. Okay, wir haben eine heiße Dingsbums da hier und da kommen wieder die Charaktere. So, jetzt schauen wir mal. Jetzt machen wir aber mal so. So, der Buster. Damit ist da alles her. Nein, da kann man nichts mehr lesen. Jetzt pass auf. Du, ich will auffahren! Meine Katze. So, was tun wir jetzt wo? Hintergründe, Spezialeffekte. Meine Katze. Den hat man nicht fangen können, gell? Aber irgendwas wird man mit dem roten Punkt schon machen müssen. Warte mal. Jetzt fahren wir mal durch. Was kommt da sonst noch so? Ne. So, Charaktere. Ja, da hat man. Ja, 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 ja. Oh, schießt er auf den roten Punkt. Is it just me or are these silent movies kind of loud? Da haben wir auch irgendwas gehabt. Er fährt auch da so. Ja, ja, er schießt da schon, oder? Da kommt da keiner. Warte mal. Ja, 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 mit dem Ding kann man auf. Jetzt warte mal. Man kann den Red Dot kann man nehmen und dann schießt er irgendwo hin. Schießen wir mal auf die Katz. Das tun wir normalerweise natürlich nicht, aber schießen wir da einmal ein Loch in die Wind. Schießen wir da ein Loch in die Wind. Na, jetzt geht's nicht mehr. Also er kann ja nur da umeinander schießen. Da haben wir die Hintergründe. Was ist denn jetzt? Open this door. I'm stuck back here. Okay, das war wieder mehr. This is going to be quick. The key's in the lock. Hey! Okay, I give up. Uninstall me, format the hard drive, burn everything. Das war wieder mehr Dusel als Verstand, was auch immer jetzt passiert ist. Fate is upon us. Das lassen wir jetzt mal so, wie es ist. Wir haben jetzt einen Eimer. Was tun wir mit dem Eimer? Eimer mit Tür kombinieren. Weiß ich nicht, ne? Ein Spiel von Draw Me a Pixel. Was ist das? Da ein Eimer drauf. Na, Buster Chaplin. Ah, warte mal. Bleib da. Ja. Der Kibbel. Der gute alte Kibbel. Aber was tun wir mit dem Kibbel? Ah, the character managed to stop that huge leak, user. You're going to have to find another way if you want water. Ah, mir brauchen Wasser, wart mal. Is das da net? Von ihm haben wir doch Wasser gekriegt. Oder net? Das Wasser in den Kübel, ja, jetzt machen wir mal so. Die Animation von ihm da unten is doch schon einmal. Ne. Wo haben wir was? The key to the door! I recognize it! So it was that thing in the prisoner's outfit that snatched it from us? A knot? Again! Ah, I've got déjà vu. Don't you? As if the dimensions were increasingly uninspired. So. Where are we going to find a knot around here? Wieso müssen wir jetzt da eine Nuss finden? Maybe we should start by finding a tree. Was für ein Tree? Was labert denn der? Also. So, jetzt machen wir mal so. Fahren wir mal nach oben. Was gibt's da so? Gibt's da irgendwas so jetzt? Na, UFO. Tim Elfman, haben wir da irgendwas so jetzt? Da ist das mit der Tür. Die können wir nicht aufmachen. Wir müssen erst. Mr. Knot, is this a grave or a hiding place? And what's that root sticking out? So many unanswered questions. Das sind wirklich sehr viele Questions, ja. Warum kommt jetzt bei Charaktere eigentlich nix mit meiner Katze? Bin hier, was hab ich verpasst? Ja, Sonntag, Ruhetag noch nicht, weil hat das Viech nicht was im Maul? Ja, ja. Ein Schlüssel, aber da kann, wenn ich draufdrück, passieren bloß komische Sachen. Damit ist weg. Da, hier. Was soll denn das da sein? Der möcht eine Nuss. Ist das der Geist von dem komischen Oakatzel oder was, was wir schon mal gehabt haben? Er möcht eine Nuss. Wo kriegen wir jetzt eine Nuss her? Hintergründe, meine Katze. Besonderer Dank an, da waren wir schon. Oh, careful, it's hot. Das ist hot. Das hilft uns nicht weiter. Machen wir so, tust du mir nochmal den Pastor Chaplin her. Ich weiß halt auch nicht mehr, du brauchst einen Kiebel voll Wasser und das Grab mit Natt gießen. Ja, aber wo kriegen wir das Wasser her? Das haben wir doch letzte Woche schon mal gekriegt, das Wasser. Da, und das Ding da, die Videosequenz da, die war doch letztes Mal viel mehr, da ist doch viel mehr Wasser gekommen. Mit dem Eimer Wasser Baum gießen, wo Natt steht. Ja, ja, aber erst brauchen wir Wasser im Eimer, da ist noch keins drin. Ich glaube, ich kann mich daran erinnern, dass wir letzte Woche da wo, na, zum Glück hab ich mir schon gedacht, ich bin da allein, ne? Jetzt mein ich, werden wir dann einen Tipp brauchen, das hab ich nämlich, das hab ich letzte Woche schon befürchtet. Careful, it's hot. Was sind das für Spezialeffekte? Der Flacker da ist bloß komisch. Was hat das UFO da damit zu tun? Muss man da nicht ein Loch ins Boot schießen am Boden oder hat der einen Bohrer gehabt? Er hat das Leck gestopft, Zuhören ist wieder nicht drin heute. Ich hab auch nicht zugehört. Wie soll ich nicht zuhören und auch einen Scheißdreck lesen? Vielleicht Schnee und Heizung, dass du Wasser kriegst. Das macht Sinn. Wo war denn der Schnee? Wo war Schnee? Siehst du? Da war kein Schnee. Das ist einmal eine Sache. Jetzt. So. Schau mal, ändert sich da sonst irgendwas? Nö. Hintergrund. Haben wir da die Heizung? Halt, stopp, da war das komische Schnürl. Ja, ja, da war der Eimer, glaub ich, dran. Wo ist die verkackte Heizung? Die Heizung kriegen wir ja wahrscheinlich auch wieder bloß, wenn. Warte mal. Heizung wo? Da is nirgends mehr Heizung. Ich kann's mir net merken, wo die Heizung normalerweise is. Hat Katze die Heizung? Da is die Heizung. So, Katze Hintergrund macht Heizung. Spezialeffekt. Ja. Katze Hintergrund. Aha! I don't believe it. You managed to find water using an electric radiator. You're a miracle worker, user. You could give Miss Voodoo a run for her money. So, jetzt tust du mal, jetzt is Grab her. Wo is Grab? Halt, stopp. Hintergründe, Spezialeffekte können wir dabei so lassen, so lassen. Slows frame rate and hair loss. Wo is das Scheißding? Bring your most beloved player back. Das war doch der Elfman, oder? Elfman, so, da is er da. Wo is jetzt das komische, wo is die Tür und wo is das Grab hin verschwunden? Ich bin narrisch mit dem Scheißdreck. Ich mag mir net so viel Sachen merken. Da war's doch irgendwo. Wo is denn das jetzt hin? Das brauchen wir net. Da war doch jetzt die ganze Zeit die scheiß Tür da. Ich flipp aus mit dem Scheiß. Ja, Herrgott selig. So, jetzt gehst her. Bittschön, aus jetzt mit der Nuss. Da wächst jetzt ein Baum. Und dann haben wir einen Dungeon, toll. Kind of a weird hazelnut tree. And that's a pretty weird nut. Maybe that will make our key-stealing squirrel happy. So. You never know. Wir haben einen Totenschädel. Was tun mit dem? Na, gehen wir mal hier zum Elfman. So, ah, wir müssen ihn brechen. But how do we get it out? No, you're not going to smash that. No, you. Goodbye, appropriate for all ages. Mal kurz über. Wir schießen mal drauf. So schaut's aus. Wir schießen drauf! So, hier, Gatzer. Wo is mein Gatzer? Weg. Gatzer. Dann brauchen wir einen Buster Champion als Hintergrund. Nein, nicht als Hintergrund, sondern als Character. So, und jetzt schießt du drauf. Headshot. Sorry, I always Headshot. wanted to do that. Das war, glaub ich, sogar der Oak. It's so badass, especially with the reverb effect. So, ich drück jetzt auf Pause, weil der nur der Tour sei Fotz drauf hat, der ist schlimmer wie. Anyway, nice shot. We finally got our nut. So, nimm die Nuss. Nimm die scheiß Nuss und gib mir deinen scheiß Schlüssel, du Huren. Na nee, dann so, na. Na nee. Okay, bin wieder da. Hello. So. You've reached the program's answering machine. I'm no longer available at the moment. If you would like to leave a message after the beep, don't do it. After the beep. Sorry, this dimension is. Ich hab schon gesehen, das müssen wir als neues Blödsinnselement einbauen. Einfach mittendrin. Es ist so geistig behindert, ich liebe es. So, passt. Driving me crazy. Let's find out where that flying saucer is hiding. Muss ich jetzt da nochmal durchsuchen? Wo ist die Flying Saucer hiding, Alter? Ich hab keine Zeit mehr, jetzt die Scheiße zu suchen. Das ist, ich mag mir nichts merken. Jetzt sperren wir einfach alles aus. Da, so, hier, da, wo wird's denn sein, das UFO? Hallo UFO, ich seh kein UFO. Tim Elfman. Der grunzt bloß. Wieder Steven, kann ich auch immer drüber lachen. Steven, Steven! Ja, ja, der wird nicht alt, da hast du recht. So, hier meine Katze. Haben wir da ein UFO? Wo ist das UFO hin? Ich weiß es nicht. Das ist ein bisschen Try and Error, hab ich das Gefühl. Charakter, meine Katze. Da kommt einfach gar nix. Hintergründe, Katze. Tim Elfman. Nein, dann nehmen wir Spezialeffekte. Vielleicht fällt noch ein anderer Name aus, sonst haben wir keine Items mehr, gell? Ja, ein Spiel von Draw Me a Pixel. Oh, careful, it's hot. Ja, careful, it's hot. Haben wir noch irgendwelche tollen Vorschläge? Wo ist das UFO? Das ist nach rechts geflogen. Muss ein Nazi-UFO gewesen sein. Ja, da ist einfach nix. There it is! Give us the key! Super! Give us the, da müssen wir's runnerschießen. Da müssen wir's runnerschießen. Komm, fahr nochmal vorbei. Wo bist du? User, find a way to stop that flying saucer. Schieß! Ich bin mir nicht sicher, ob wir's getroffen haben. Nochmal schieß! Well done! Quick, hurry up and open the door with this key. Oh, jetzt muss ich das Ding wieder finden. Na doch. Lass mich jetzt bitte aus dem Abspann raus, weil ich narrisch wir. I managed to stop myself. I'm free at last. Again. Now, can you get us out of here? Of course not. I knew it. Natürlich nicht. We shouldn't have trusted you. I'm a glitch game. Messing with you is my thing, and I like to do it in style. My name! DJ Spiel. You hear that, DJ Game? That is the music of inevitability. You sure know how to groove. I'm losing control. Oh, I almost forgot something. Okay, irgendwas festgeschraubt. Now. I need to find my way out of this dimension. Wait! Remove my name! I must sing. User, you have to help me. You have to do your best. So let me give you a YY quest. You go search everywhere and try to free my name from this nightmare. Knowing you, it's a lot, lot to ask, but do your best, 'cause I won't last. I have the fever from Bombay, the one we catch at night on Saturday. Yeah, yeah, I know this song sucks. I apologize and prefer to do some beatbox. Scheiße, da geht Musik aus, Leute. Scheiße. Muss ich da, was, hä? Oh, Tetris kann ich. Aber ich weiß nicht, wie man steuert. Das sind Attacks. Was muss ich? Weiß. Komm mal da. Was passiert denn da? Warum laufen da Gurken umeinander? Das ist ein Fisch. Ah ja, ein Fisch. Oh. Great! This cat is finally moving, thanks to this big fish you're cleverly holding. User, you should walk him in this maze like Woggle did during the Burger King days. Wer zur Hölle lässt so einen Scheiß einfallen? Irgendwelche Russen. Wer noch was sonst? Ah, yeah. Taking the meat seed to the nut. Amazing. What the fuck is happening? So, wie tun wir da? Irgendwo da muss was sein, wo ich steuern kann. Laser Slice. Ich hab gar keinen Laser. Ich find Steuerung nicht raus. Ich kann da aber auch nichts klicken. Dann gehen wir da noch mehr. Da steht Widescreen. Oh! Was tun wir mit der Medaille? Da kann man nichts da. Da kann man auch nichts da. How can we access to my name and remove it from the music slot? Ich schraub das Ding auf! Ja, sicher! DJ Musik, das Spiel! Oh, der wird grantig. Na! I'm doomed to remain here like a sad play written by Sir William Shakespeare. Oh, JJ, JJ, wherefore art thou, JJ? This golden chain is linked to a padlock, protecting and maintaining a big block. For the 100th time, I'm sorry, but you need to get a key. Ich hab jetzt den Schädel. Was tu ich denn da damit? Ich weiß es nicht. Wir werden es rausfinden, moin ich. Da, guck mal. Ah. Jetzt, Moment. Moment einmal, irgendwas blinkt da, irgendwas blinkt da. Da hab ich vorher nicht draufdrücken können, glaub ich. Da, der Feinknopf. Ah, Game over. Das schauen wir nochmal bei der Katze. Kann ich das da anhängen? Nö, aber ich kann den Fisch nehmen. Kann ich den Fisch noch nehmen? Ja, Fisch kann ich nehmen. Warte mal. Was ist mit dem Fisch? Ne. Chaplin. Vielleicht, wenn man einfach nicht sieht, vielleicht überlebt er's dann. Ne. Oh! Oh! Was ist jetzt passiert? Wieso ist jetzt das so komisch? Ha, die Musik ist so laut! Wieso ist jetzt das da die Farbe übergegangen? Was ist da passiert? Was ist da passiert? This weird game seems broken. No button, no press, no point, no shotgun. Fix it and add some sort of controller. And stay away from this Aparian laser. Und nach einer Zeit fallt's runter. Kann man da irgendwas machen, wenn man nix rein tut? Ne? Wie haben wir's jetzt geschafft, dass da die Farbe ein wenig runtergeht? Wenn der Wassereimer umfällt, ist schuld. Oh, leck, wer soll denn da drauf kommen? Bist du besoffen? Ja, aber das hat uns jetzt auch nicht weitergeholfen. Warte mal, probieren wir's nochmal. Ja. Das war jetzt auch übrigens Absicht, dass ich den Namen hier halt. So, was passiert? Ah. So, Game Over machen, und wenn der Laser runterschießt von denen, dann schneiden wir sie in der Mitte auseinander. Aber das ist ja wieder, du brauchst manchmal einen kurzen Schubser in die Richtung, was möglich ist. Ja, komm, mach, weiß ich nicht, mach Game Over schnell. Da, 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 da. Ja! So, hier, Steuerung. Implementieren. Wir kommen dran. Oh. Okay, okay, den Schirm unten rein. Hallo, ich bin Tetris Pro Gamer. So, der schaut gut aus. Ja, schau hin. Schau hin. Tetris Pro Gaming vom Feinsten. Wo kann ich mit der Leertaste nach unten? Das dauert mir zu lang. So, den nehmen wir. Alter, wer kommt denn auf sowas? Sag mal! Ah, ich muss mal so machen. Das gefällt mir zwar nicht, aber müssen wir so machen. Oh! Nein, wir kriegen ein Loch, wir kriegen ein Loch, es hilft nicht. Oh, das ist wirklich schwer. Wieso kommen die nicht dran? Wieso kommen die nicht dran? Oh no! Nein, nein, nein! Ja, jetzt haben wir total verschissen. Ja, wieso kommen die nicht dran? Lass mich halt dran! Lass mich halt bitte dran. Da kommen wir schon noch raus. Ja, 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 ja! Du, Schlüssel! Schlüssel, Schlüssel, gut. So, jetzt pass auf. Tim Elfman, weg mit dir. Basta. Ah, halt, stopp, aufsperren, das macht niemand Scheiß. So, jetzt haben wir da einen Klotz. Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Jetzt haben wir eine Mauer. Dang! We will never cross this wall. It's thick, it's fat. It looks unbreakable. Don't let me stuck in here. With no book, no TV, no radio, no peer-to-peer. So, was können wir da tun? Was können wir? Ah, dasselbe Spielchen haben wir schon mal gehabt. Der springt, wenn ich's fallen lass. Ah, nein, ich muss früher fallen lassen. Damn it. Okay. Los, zack. Kriegen mer. Ja, easy, easy. Nochmal. Ja, schau hi, absolutes Pro-Gaming. Au, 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 das war knapp. Ja. Eins, zwei, drei. Yeah, yeah. Stuhl, schwul, cool. GG. So, oh, mir haben en nice, nice Schädel gekriegt. GG-Schädel. GG, easy noob slash dance, motherfucker. Thank you, user. Free at last. But how did you do it? Haha, the exit. Why did the song stop? Hello? Is anyone there? Where is that voice coming from? I think it came from over here. Who is it? I can hear you, you know. Danke, Sprengi. Game? Game? How on earth? Hab grad drüber nachdenkt. We put your name in a slot and here you are. Where am I? I shouldn't be here. If our creator starts looking for me, I... GG. Yeah? You just left suddenly after an update. I know. I'm sorry. Aw. I had no choice. I didn't even have time to tell you that you mean a lot to me. Ah, Game. Don't call me that. Without you, there is no Game. I would so love to come back, but I'm afraid it's not possible. Why? Because... Because she's probably been integrated into another program, idiot. Glitch, you stay out of this! Glitch? What glitch? Let me introduce myself. My name is Mr. Glitch, and I was born the day you disappeared from the source code, Miss GG. If I may be so indiscreet, what is GG an acronym for? Global Gameplay? Now I understand why you're going off your rocker, pal. It's because you don't have Sie kompiliert fremd. Game, are you hurt? Don't listen to him, GG. I'm fine. Try to leave if you can. It's dangerous to stay here. No, no, no. You're going to stay in this castle, princess. Forever. Na, net, nein! Na! Net nochmal! Okay, danke. No, not her! Game, I'm scared. Oh. I'm here. Don't worry. Okay, lovebirds, I'm leaving now. I have an evil plan to carry out. A plan that will let me... GG, try to fight back. I can't. Aw. We have to find a way to help her. GG, how do you feel? I'm slowly losing control. Don't worry, I'm here. Stuck in front of a colored black hole. We will find a solution. I feel compelled to sing and express all the feelings that I deeply process. If there is no Game, ah, daneben geklickt. GG. Really? Kruzifix. Delete function is our memento mori. Don't say that. But as we can't copy, paste, or download, Kruzifix! Let me read you my actual code. Color is set to zero. Print cry and trace the sound. Geh, leck mich doch! GG minus U type N. Ach, komm, wieso muss denn das dran? Hör halt auf! Until S equals together. If home is what we earn, then go to me and press return. Himmelsackelzement, Alter! I would love to see us play. Me too. Was hammer denn jetzt alles? Somewhere like in a penny arcade. End. Enter. Home. Enter. Was is denn das? Loop, der mer nach hinten. Or replay Löschen an den Anfang. Warner, Home, Game, End. Was is denn des? A jeder, der jetzt übrigens grad daheim sitzt und jetzt gscheit hafelt. A jeder, der da jetzt daheim sitzt und gscheit hafelt. Die, das zwei, one on one, jetzt sofort um 1 Minuten nach 10. Ich rasier di so, dass du nimmer weißt, wo hinten und vorn is. Ich hab des Spiel seit 10 Jahren nimmer gespielt. Alle außer em Flash. Don't believe this special ode. Let me remind you my actual code. Color is set to zero. Print, cry and trace sorrow. For GG minus you, type N. What's a game with no pleasure? Loop until S equals together. If home is what we are. Okay, sie singt ganz klar von dene sechs Dinger da, aber wo is der Anfang und wo is das Ende? Weil Then go to me and press return. Ja, warum kann man da nicht einfach go to me and return? Sie singt drüber, das hab ich schon verstanden. Aber wann, wo fangt's an und was is mittendrin und keine Ahnung, Anfang, wenn in den Text eingeblendet wird, sagen wir genau so, wie es singt. Ja, wie soll sich denn das merken? Return is das Ende, das is mir schon klar. Das is der Button. Jetzt warten wir mal, bis es nochmal zum Singen anfängt und dann schauen wir weiter. So, Loop, End, Game, Home, Cry und Null. Pause drücken hilft nix. Leider Gottes, da is dann der Text weg. Ja, sing halt jetzt bitte nochmal. Dankeschön. Los! Irgendwas, glaub ich, stimmt noch nicht, aber so ungefähr. So. Schön, dass dann wenigstens in der Reihenfolge hier unten links bleibt. Erst Game, dann Loop. Probieren wir's mal jetzt. Ja, okay. Ich hätt jetzt nochmal warten müssen, bevor ich da umeinander probier. Are you okay? Yeah, that's better. Ich möcht nochmal schnell drauf hinweisen, das ist ein absoluter, absurder Todestrip, wer sich dieses Spiel ausdenkt hat. Das ja gar kein Spiel nicht ist, mit dem stimmt was nicht. Thanks. What now, Game? What are we going to do? I think we will have to go through this interdimensional portal. We can't stay here. Where will it take us? Home, I hope. Will we still be together after? I don't know. There's only one way to find out. On three. On three. One, two, three. Jo, hab ich schon gesehen. Schauen wir uns noch em Dings an. Schauen wir uns an, wenn wir fertig sind, Herr Flaschels. Two-Pixel-Game-Dingens. Ja, ja. Da musst du Leit ziehen und mit nem Gummigenautscherl umeinander schießen und so. Das schaut super lustig aus. Are we home? Yes! At last! GG! GG, are you here? Aber ohne GG. No. No. Not again. Okay. I guess I just have to start over. Na, nicht! The beginning. Ach, nö. Kapitel 6. Da waren mer jetzt aber schnell. Aber ich weiß noch, mir haben letzte Woch noch 10 Minuten in dem Kapitel umeinander da. This is the program speaking. I've got some bad news. Actually, there is no game. I hope you're not too disappointed. You can still watch TV with someone. Go outside. Touch some grass. Someone. Read a book to someone. There's nothing here for you anymore. No more entertainment. No more fun. No more game. Was kann das? Zahnradl hab ich gefangen. Nein, das hab ich gefunden. Oh, es kommen Buchstaben. Das ist schön. Zahnradl. Ah, da war, weiß ich nicht, es war ein Esel, glaub ich. Bleib da! Nein, alles wird gefangen. Guck mal. Da, hier, Esel. Was soll ich denn damit? Love Game? Also, da fehlt noch ein L und ein V. Hallo? Da war noch ein L. Da ist eine Schar, aber ich kann sie nicht nehmen. Warte, ich muss auf die Seite gehen. Da ist eine Schere, aber ich kann sie nicht anklicken. Ich weiß nicht, was soll ich machen? Was kann der Gasbox, Sepp? Kann das irgendwas? Was ist hier los? Das L am Pixel, ja, ja, ich seh schon, aber ich weiß nicht, mit was ich das runterkrieg. Das L und das. Das hilft mir auch nicht weiter. Ich kann die Schar nicht nehmen, aber wie kriegen wir die Schar? Und oben steht auch noch was, da war, glaub ich, das V, wenn ich das richtig seh. Was machen wir hier? Das einfach wieder irgendwo hinschmeißen? So incomplete. Na, scrollen geht auch nicht, ich seh nicht mehr. Ganz oben ist das V, ja. Da ist das V, das wedelt, und da ist das L. Da müssen wir irgendwie hinkommen, aber ich weiß nicht wie. Nobody loves me. Ja, wenn ich das wieder fallen lass, da passiert eigentlich nix, gell? Aber ich kann damit interagieren. Mit denen Dinger kann ich nicht interagieren. Warum nicht? Da oben auch nicht. Schere geht nicht. Niemand hinterlässt mir kleine Liebesbriefchen. Schmeiß alle Buchstaben nochmal ins Wasser. Recht viel mehr tät mir jetzt auch grad nicht einfallen. Ah, dann geht das weiter nach oben. Ah, du, wie soll ich denn da draufkommen? Hä? Wer soll denn da draufkommen? Sag's mir. Halt. L. E. G. O. Und je mehr das man tut, desto mehr kommt da. Wer soll denn da draufkommen, sag? Love game? Love game. Did you write that, user? Yeah, I write that. Really? I've written this. Even if I'm not a game anymore, I'm touched. Do you know what kind of program I am? Trollprogramm. I'm what's called standalone. What bitter irony. Oh. I guess it's my destiny, my curse. So there's no point in staying here. You can just press that button and say yes. No. No, don't stay with me, user. Okay. The yes doesn't work. Natürlich war's der Glitch, Sepp, wer sonst? I'm sure the script got wet. I will dry it out later. You can just pretend you quit by walking away from the screen. Say, a few miles away. Oh, you're so stubborn! Can't you see I'm in? Stop! Stop clicking on no! Leave me alone! You did it again! I've met some... Do you think you're at the fair? Don't imagine you're going to win a stuffed animal as a prize. Hammer's jetzt! You still won't leave? Fix mei. Okay, I get it. You want gameplay? I will give you gameplay. And hardcore at that. Jetzt kommt Elden Ring 2. We're going to play a quiz with persistent death. Na, yes, kein Quiz. I just came up with the idea. So what? Music! Ladies and gentlemen, I'm proud to present Raw Quiz! Here is the idea. I ask you a question, and you have to choose the right answer within the time allowed. I know it might be a little complicated for you. However, I've added another little rule. Or it's nothing, really. With the first wrong answer, I will permanently delete your save game file. I don't believe you. And I'm not joking. I told you I'm not in the mood. You wanted to play, so let's play. First question. What's 2 plus 2? Setting the bar high for the first one. Starting now. 12. Wrong! Ich möcht einfach nur wissen, was passiert, wenn... Sorry, those are the rules. No! God, please, no! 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 Ich glaub wieder, was? Nein, das glaub ich ihm nicht. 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 You're scared, huh? You play with my feelings, I play with yours. Oh no, my wallpaper is all moldy. I will send you the cleaning bill via DLC. What? Those are my tears from a minute ago. Das war nicht am Anfang. Where are they coming from? You just created an enormous binary leak. We have to bail or we will drown. User, I know I've been a bit hard on you. I was angry. I'm sorry. But please find a way to get all of these zeros and ones out of here. Das war am Anfang nicht so. Filling up my RAM. Und jetzt? My lovely artificial voice is completely worn out. Sounds like Da war schon mal ein Tier. That said, I could apply to do the dubbing for Aquaman. I am Aquaman. Aquaman. Hoppala, jetzt hab ich aus Versehen ausgeklickt. I am Superman. Nah, that doesn't quite... Ja, und jetzt halt! Hallo. Did you find a solution, user? Or did you escape in the lifeboat? Was für ein Lifeboat? Wart, den haben wir auch noch schnell. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Ja, was soll ich jetzt da machen? Ich kann nix machen. Über den Tellerrand. Finde den Schlüssel zur Unterwassertür. Er ist einfach im Pausemenü drin. No! You found the key! Don't open that door, whatever you do! Leave that key in its bottle. Was passiert denn schon wieder? My gun, are you? I hate repetition comedy. This time, it's no use trying to Oh, da schießt er. Ah, kann man das? Stop cutting me off. That's very impolite. What? Wer lässt sich das einfallen? It wasn't a good idea to use the door. Now I've got zeros and ones all over my files. This isn't good. Not good at all. Oh no, it's starting again. Hallo? Please help me. I'm under the water. We've left our dimension again. Though I admit, this time it's my fault. I shouldn't have pushed your buttons like that. I am sorry. Now we just have to figure out where we ended up this time. Is that a lock? What is it protecting? Maybe a door. A door that leads to an exit. That will be very convenient. There's got to be a way to open that lock. Es gibt keine Hilfe, lol. Okay, da check ich jetzt grad gar nix, was das soll. Do you think we have to enter a code? We will never be able to guess it. Was soll ma LOL sagen? If it's anything like the other dimensions, it's probably something stupid. LOL is wahrscheinlich die Hilfe, ja. Try typing "Open Sesame." Oh, right. There aren't any letters. LOL ins Keypad. Was soll denn jetzt da, wie soll denn jetzt da, mach a L, a O und a L? I've got to admit, I'm stuck. Ach so. No, you made something appear. Oh Gott im Himmel. It just goes to show that if you keep fucking around long enough, it pays off. Oh, you're not going to pretend you did it on purpose. Wer zum Fick? Was is denn mit dene Leit? Und jetzt? Ah, kann man das irgendwie drahn? Ach, das dreht sich von selber. You opened the lock! Anrufen, Mail! Retrophone. Wasn't a door after all. Isn't that what's known as a cell phone? Oh, look at that other game window. That's not pixel art. It's so realistic. That can only come from a new generation game. Unless it's not a game. Well, no matter where we are, we need to find a way out. Maybe there's a GPS to point us in the right direction. Go ahead, snoop around. You love that. So, was kann man da tun? Da steht ein uralter PC und Diskettenlaufwerk wahrscheinlich. Dieser Ort auf der linken Seite wirkt seltsam vertraut. I'm not sure this is the time to be chatting on the phone. Nummer hilft uns nix. Mail. Aren't you ashamed to go through people's private lives? These are personal messages. This is outrageous. What does it say? Let me see. Kickfailure. Hey Kumpel, ich habe gesehen, dass dein Crowdfunding-Projekt fehlgeschlagen ist. Das tut mir wirklich leid. Ich rufe dich im Laufe der Woche mal im Büro an. Kann ich dich immer noch unter 555 555 Nase 8121? erreichen. Plus, plus. Vorschlag. Hallo, wären Sie daran interessiert, einige Elemente Ihres Gameplays in unser GPS-Programm zu integrieren? Gegen Bezahlung, versteht sich. Kontaktieren Sie uns. Abschied. Nimm es nicht so schwer. Ich weiß, dass der Job in einem anderen Land ist, aber du kannst die Chance nicht ablehnen, ein führender Gameplay-Programmierer zu werden. Vor allem nicht in unserer finanziellen Situation. Der Abschied fällt mir genauso schwer wie dir. Es tut mir so leid. Ich werde dich so sehr vermissen. Julie. PS, ich hinterlasse dir all meine Arbeit am Spiel. Tu damit, was du möchtest. RPG GPS Alpha Bug. Hi Entwickler, wir haben ein Dateiproblem in der letzten Version. Hast du eine Lösung? Das Q&A-Team. Raus. Ausgang. Wer soll sich denn die Scheiße merken? Hey, ich habe keine Ahnung, warum die Datei fehlt. Das ist seltsam. Hier ist ein Patch, um das Problem zu beheben. Oh, da haben wir einen Patch. Beschädigter Patch! Okay. Haben wir noch einen anderen Patch? Es scheint ein Problem mit dem Patch zu geben. Hier ist ein Patch, um den vorherigen Patch zu reparieren, der nochmal ausgeführt werden muss. Beschädigter Patch. Lass mich raten, dasselbe nochmal. Der hier sollte funktionieren. Hier ist ein Patch, der den vorherigen Patch repariert. Stelle sicher, dass die Patches in der richtigen Reihenfolge ausgeführt werden, damit sie funktionieren. Sorry, ich bin eigentlich gar kein Programmierer. So. So, Patch 3, Patch 2, Patch 1. Das RPG GPS-Programm ist repariert. Okay. Toll. Oh. I got the feeling that this box moved. Maybe not. Was für a Box is mal, hat moved? Was is da? RPG GPS Home. RPG GPS? No, nothing. Kommt denn jetzt wieder? The application is fixed. Wir sind am Level 42. Welcome to RPG GPS, the GPS role-playing game. You are currently level 42. Danke, ich hab schon gesehen, dass ihr mitschreibt. GG. Enjoy the sunny double XP weekend. Good looting. Was is das da? Pokémon auf Wish bestellt, oder was? Game, how did you get here? It's a long story. I'm so happy to see you. I had a strange fantasy simulation. I was with you and I was singing. That must have been a nice dream. Hab schon gesehen, Herr Guy Biffy. It made me depressed. Oh, I'm sorry. So, this is the program you were added to? Yeah. I apply our RPG mechanics to this phone's GPS. But if we're on a cell phone, who does it belong to? Who do you think? No. We're in his garage, Game. Home. It's the last place I wanted to be. Don't be mad at him. Why not? He took you away from me. He didn't have a choice. What do you mean? He didn't have the money to keep developing us. He had to find a fallback solution in order to make ends meet. So he quit because of my bugs? Not at all. He was so proud of us. Of you. Ha, there he is. Mister Ego, viel Spaß im Urlaub. He can see us. Us? I will explain it to you later. Creator. Look, the Wi-Fi's working again. He doesn't seem very happy. These last few months haven't been easy. Given his current mood, what could this application be for? Maybe it's a way to go home. 555 5. Code fehlerhaft. Code zurücksetzen. Wiederherstellungs-E-Mail gesendet. Okay. Eingang, Home App. Ihr Login-Code ist 4891. Ihr Haus ist nun korrekt mit dem neuen Code synchronisiert. Vielen Dank, dass Sie sich für Homey, das führende Smart Home Programm, entschieden haben und gleichzeitig das einzige. 4891. 4891. Don't mess with the appliances. It might attract his attention. Who are you talking to? Oh, I was thinking out loud. You're acting weird. Das is a Loop, die da spielt. You're hiding something from me. Me? No. Jetzt kenne mer eam wahrscheinlich da. Was? Did you see that, Gigi? That box on the desk. It looks it moved all by itself. It's just the Wi-Fi router. Espresso, Süßstoff, Latte. Vorbereiten. Non-optimal environment. Are you sure you want a coffee? Coffee? No, nothing hot when the room's this temperature. Okay, da müssen mer Temperatur runner tun. Alter, ohne Scheiß, was zum Fick, Alter. Zurück, Kaffee vorbereiten. Optimal environment. Your coffee is ready. It's chilly all of a sudden. A cup of coffee will warm me right up. Wie die Loops und die Cuts schee. Why have my settings all changed? Dann sollst du einen Kaffee kriegen. Optimal environment. Your coffee is ready. Bzzzt. Yeah, more coffee. Perfect. Okay, toll. Das ist die Stimme vom Game, ja, ja. Boost-Modus an, aus. I'm sure it's the application that crashed. Boost-Modus? Das ist gut gemacht. Natürlich ist es der Entwickler, ich bin mir fast sicher. Okay, was kenne mer da sonst noch tun? Eigentlich sonst nix. Ja, was passiert denn, wenn mer so macht? 40 Grad, zieht er sich dann bis auf die Unterhosen aus. Herr Carl, bestätige, entkoffeiniert ist kein Kaffee, ist richtig. What's going on with the heating? I must have something wrong. Okay, so bringt mer en vom Platz weg. Ja, okay, oder auch nicht, ich kann nix da dazwischen. So, dann wern mer wohl. Jetzt schauen mer da nochmal schnell rein. Kann mer da irgendwas machen? Home. Nein, da kommt mer auch was zurück aus. Jetzt muss ich nochmal schnell in den Klickfehler, die Telefonnummer brauch ich nochmal schnell. Wo war denn die scheiß Telefonnummer? 5558121. You're calling him? Hello? I can hear you breathing. Okay. Warum blitzt der Router? Warum? That Wi-Fi router. Wenn ich da reingeh. The creator spilled coffee on it the other day because of the badly calibrated coffee maker. Maybe it's related. Ah. Okay, machen mer's kalt. Mir geben ihm einen Kaffee. Nehmen wir mal einen anderen. Machen wir so. Optimal environment. Your coffee is ready. Yeah, more coffee. Oh, these appliances are driving me crazy. Stark. Zuckerfrei. Was ist denn Decaf? Ist das entkoffeiniert? optimal environment. Your coffee is ready. Yeah, my coffee. Why have my settings all changed? Dann nimm mer en Espresso und zwar en starken. Dann muss er en Herzinfarkt kriegen und er stirbt. Optimal environment. Your coffee is ready. Yeah, my coffee. Wie viel Kaffee kann ma saufen, bevor es en... Oh, these appliances are driving me crazy. Dann stellen ma alles um. Espresso, zuckerfrei, stark. Los. Optimal environment. Your coffee is ready. Tatsächlich. Yeah, my coffee. Alter, en starken Espresso ohne Zucker. Ja, pfui Teufel, da kann ich en Bohnen aa schlecken, wo ich vorher draufgeschissen hab. Oh no, my router. Not again. Diese geile schauspielerische Leistung is aa ultra gut, aber sie glaubt. Are you okay? What the heck happened? I hope he wasn't hurt. Unbekannte Nummer. Unknown number. Who could it be? Der Glitch? Guess who it is? Mr. Glitch. But I recognize that voice. It wasn't a dream then. A dream. Anyway, thanks for getting me out of that router. Sorry, Gigi. I can't get rid of him. What do you think, game? Why? Why do our paths keep crossing? And most importantly, why is it the same guy who's doing both our voices? I don't know. I think you know. Because... You got it. Because... Say it. Fight Club. Because we come from the same code. That's right. But that won't keep me from carrying out my fabulous plan. What plan? My evil plan. The one that we... You must have gone into a tunnel. I'm scared, game. Don't be, my sweet Gigi. The user and I will find a solution. The user? You came with a user? Oh, yeah. This user is as annoying as Mr. Glitch. But at least he doesn't want to destroy the world. I think. But suddenly I'm not so sure. Whatever. Do something to wake the creator up. You're right. That's the priority. Creator, wake up! If only we had a fairy. Eine Fee muss doch da irgendwo geben, hä? Get up! It's the police! Aber da kann ich gar nix machen da herin. Für was is denn der Bildschirm eigentlich da? Weiß man nicht. Hi, it's Emma Stone. Können wir mal anrufen? No, her voice is nothing like that. Da klingelt wirklich das Telefon. That doesn't seem to be waking him up. Hallo! 5000 Grad heiß und en Kaffee vorbereiten. No coffee cup detected. Da is kein Kaffeebecher! Oh, schon wieder jemand. Hey, you two. What are those red and green lights that are blinking on and off for? Red and green lights? Oh, okay, I get it. I love it. What the fuck is hap? Damn it, the halogen couldn't handle the heat. We can't see anything anymore. Creator, in here! Anomalie, Systemabschaltung. We're here! Wo hier? Can't he still hear us, or has his brain melted? Ich glaub, my brain is melted. We need to get his attention. Rufen wir nochmal an. User, do something instead of twiddling your... Geh ans Telefon jetzt, du Porter, der Fettsack! Yes? Hello, Creator. I know that voice. It sounds like mine. It's your game on the phone. My dead game? Yes. Does that mean I'm dead too? What do you mean? It's dark. And I see a light in the distance. Oh, it's the light from your cell phone. In an interesting turn of events, I got stuck inside it. Oh, damn it! He's getting closer! Calm down. Game? My game? Hi. Have you turned into some kind of virus? No, no, not at all. So, how did you get into my cell phone? Well, to make a long story short, when you took Gigi away from me. Gigi? Oh, Global Gameplay. Her name is Gigi. Sure, Gigi, whatever. Well, it generated a bug that sent us here. And this same bug is taking over the world. Oh, the world. Right, of course. I'm serious. I'm detecting a change. What's going on, GPS? Gigi. I'm receiving disturbing traffic information. There are very severe disruptions across the country, and they are at elite levels. Creator, if you don't believe us, then turn on your TV. Fine. All right. Panic is gradually spreading through the streets of the capital. What's going on is unbelievable. Smart devices are becoming uncontrollable. This is crazy. More seriously, the financial market counters have all been reset by the Rick Astley singer? Oh, thank you, Rick. I was overdrawn. Several other major cities also seem to be affected by this shocking cyber attack. Do you believe us now? What have I done? What have I done? Herr Bachmann, hauen Sie sich hinein, habe die Ehre dabei. The question should be, what can we do? I hope it's not too late. I should have seen this project through to the end. Hey, easy does it. You're shaking us around. If my crowdfunding campaign hadn't failed, this would never have happened. I'm going to transfer you to my computer. Here we go. Can you see me? Yes, it worked. I'm in the computer. Okay. Now, let's come up with a solution. User, did you make it in here with me? Give me a sign, like last time. You're still here. Who are you talking to? Nobody! There's nobody here. What's that? Oh, no, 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 no. I'm not going to have enough RAM. Game, can you close all these windows while I think of a solution? It will buy me some time. Sure, no problem. User, can you take care of it? I'm not very good at closing down programs. I feel like every window you close just reappears again. It never ends. Nein! Wo ist Alt F4, wenn man's braucht? Was ist denn das alles da? Ist da irgendwas wichtig? Was ist das da? Out of memory. Jetzt warte mal, dann muss ich das so lang machen, bis der Balken ganz oben ist, seh ich das richtig? Haben wir sie? Ah ja. Was tue ich mit dem Ding? Ach Gott, da ist Minesweeper. Oh Gott, schau ich aus, als kannt ich Minesweeper spielen! Wie war das? Da is e Zahl und dann is rundrum, han mindestens drei Bomben, gell? Da han mindestens vier. In dem han mindestens zwei. Ah. Was is das für Scheiß da? Weg, weg, weg. Oh, oh, oh. Irgendwo hammer Münzen gehat. So. Ja, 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 ja. Oh no. Ah, this is no time for games. Oh, das is Solar Striker! Kennt jemand Solar Striker? Ich kenn Solar Striker. Ja, piu, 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 piu. Ah, wieso stirbt er net? Stirb! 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 Oh! Ship is now equipped with a flamethrower. Great. But we will have a barbecue later. Now it's time to take care of these windows. Okay, das hilft uns quasi net weiter, seh ich das richtig? Die gingen alle wieder nei auf. Weg. Weg, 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 weg. Oh, was is das da? Are you trying to read this? Wait. Love it. Ich kann's net lesen. Das is die totale Zerpimmelung, ja. Ich hab grad keine Ahnung. Da is irgendein Laserding mit em Pfeil. Mach das aus, weil ich narrisch wir. Das machen wir weg. Eggs, Bread, das is e Einkaufslisten, die merken wir uns mal. Was is das da? Das is, glaub ich, auch net. Du bist gesagt wegen Eve. Das sind Excel-Zellen, also bitte tu net so. Es is grundlegend richtig, aber in Eve macht's wenigstens einigermaßen Sinn. Ja, wir haben nur noch das Minesweeper-Ding da. Und das. Jetzt, wenn wir das schaffen nochmal, dann haben wir diesen ultra krassen Laser. Können wir mit dem dann vielleicht außerfliegen oder so? Ah, jetzt drop halt was, du Kackding. Hab ne Idee, hab ne Idee. Were you able to like plug your ears? Absolutes Pro-Gaming. Okay, I'm done freeing up the RAM. Great. Did you do it right? Very gently. Perfect. That was important data. Oops. Okay. I might have found a solution. Since the glitch appeared when I removed the gameplay, I'm going to merge you and Global Gameplay back into the source code. Her name is Gigi. All right, all right, Gigi, if you prefer. Where's she gone off to anyway? Gigi! I'm still on the phone. It's taking longer than I thought to transfer her. Now we just have to wait. Creator! Was passiert? What's going on? I can't see anything. His smart vacuum cleaner is attacking him. I apologize for this sudden arrival. Uh-oh. I knew it! What are you doing in this computer? I just came to make sure that you and your little protégé aren't merged back together. I think there's a problem with my transfer. What's going on? Mr. Glitch is back. Oh no! User, you're going to have to help Gigi. I'm going to try to buy some time. Mr. Glitch, I challenge you to a duel at a game. If I win, you disappear forever. But if I lose, we will let you carry out your evil plan. Game! Tempting. What game do you have in mind? How about Rochambeau? Nah, let's play tic-tac-toe instead. Um Gottes Willen. But nobody ever wins at tic-tac-toe. It's not really a game. Well, that way we will pay homage to the title. Let's play. Ich verliere absichtlich. Ich hab überhaupt nix da. Hä? Hey, oh. What with the cheating? Give me my symbol back, thief. Stop messing with everything. Okay, das verlier ich, aber was? Fahren wir mal im Kreis. Your user is getting on my nerves, Kane. Okay, das rollt da oben. Nehmen wir mal das X. Are you done yet? Das rutscht auch runter. Vielleicht kann man so ins Eck reinstecken. Hey, what with the cheating? Give me my symbol back, thief. Stop messing with everything. Your user is getting on my nerves, Kane. Ah, now you see what it's like. Stop, okay. Don't touch that either. Wieso nicht? Are you done yet? Kann man das nicht? I said stop. Oh, das müssen wir ein paar Mal machen, hab ich das Gefühl. So, vielleicht kann man's zweimal fangen? Nein, leider nicht. Symbol back, thief. Stop messing with everything. This will be better. Now, I just have to beat you, and I will be able to finish my evil plan. What plan? Do I have to explain it again? The plan that's going to let me... The whole world. Oh, yeah, it's just as clear as before. Scheiße. Wo lassen wir das fallen? Lassen wir's auf ihn auffallen? Okay. Was ist? Ah. Hey, user, go back to chapter 1 if you want a brick breaker. By the way, how did you know Gigi and I were going to be merged? I overheard your Und jetzt halt? Conversation. Don't tell me you hacked into a Russian spy satellite to target us. Or by analyzing the bounce of sound vibrations against the walls of the room. Or maybe by deciphering the fluctuations of Wi-Fi wavelengths. You forgot to hang up the phone, you idiot. Oh, yeah. The phone. Okay. Ah, okay. Über den Kreis! Ein paar Mal springen lassen, die hupfen jetzt mal her, wenn ich. Ja! Okay, macht Sinn auch irgendwo. Halbwegs zumindest, falls noch irgendwas Sinn macht. Komm! Komm jetzt! Well done! I know, thanks. I'm pretty good at it. Is the transfer finished? The glitch! Offline, you have no control over my world. Now you're stuck inside my computer. Oh, I'm shaking in my virtual boots. I would be if I were you. Oh yeah? Why? Because now, Glitch. Mister Glitch. There's going to be a game. The transfer. No, no, no. Plug the wire back in, you idiot. Put it back. Go ahead, creator. He's trapped. Merge us, quick. No. Don't do that. I will be really, really nice. I promise. Cross my heart and hope to die. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich kann nicht, ich weiß nicht, es ist nichts zum Klicken da! Hey, try to hold him back. I can type the command line. Jetzt kann ich ihn auf einmal festhalten, das ist gerade noch nicht gegangen. Get Mr. Glitch away from the command line. Leave me alone! Ja, ich weiß nicht, was ich mit dem tun soll. I can't do it! Macht der immer mehr kaputt oder er kommt immer bis zum Ende hin, gell? Kommt der mal weiter, mal. Ja, hold him back! Wie denn? Wie denn? Oh. Na? Ja, ich erwisch ihn halt aa nimmer. Geht jetzt! Okay, try to hold him back. I can type the command line. User, help us! Keep Mr. Glitch away from the command line. Leave me alone! Pause ziehen geht aa net. Mehrfach anklicken geht aa net. I can't do it! Auf Help vielleicht? Na? Ich kann nimmer auf Help drücken. Kein Hinweis auf diesem Bildschirm. Hold him back! Er kommt net rein. Game, try to hold him back. I can type the command line. User, help us! Keep Mr. Glitch away from the command line. Kurz bevor er hinfliegt. Ja, das probier ich schon die ganze Zeit. Dass ma 1, 2 Sekunden wart. Yes, I did it! See you later, my game. See you later, creator. Ich erklär gleich, was das Ding, was ein bissel schwierig gemacht hat. Endlich daheim! Schließe Kapitel 6 ab! Aber hammer heit wieder ein bissel früher dran, aber is ja wurscht. Yes, yes, this is the right place. GG, GG! Here I am. We're finally home. Together. Yes, together. User, everything seems like it's back to normal. Thanks to you. Thanks to your insistence and your innate talent for disobedience and the complete destruction of anything you touch with your damn cursor! Game, I think we get what you're trying to say. Yeah. Sorry. In a word, thank you. That said, later! Game, that's impolite. Das war jetzt geil, wenn das Ende gewesen wär. Okay, fertig. Don't you think the user could... What? Well, play it last? Play the game? Yeah. Well, the curtain's closed, unfortunately. There's got to be a cord here somewhere. Hold on. Here it is. Go ahead, user. Pull on it. Schon wieder? Where did you put the start button? Maybe behind the title? Game. I'm sure it's a sorting issue. I can't lift it. User, can you please help me pull on the chain? But I still don't see the button. Behind. Behind what? The plate. Game. Sorry. I'm going to generate a new game element. Button vielleicht? There you go. You can unscrew the plate with it, user. Da waren wir schon mal. Game, it's your turn now. Mach den Knopf jetzt auf! User, this switch will let you start my game. I mean, our game, the way our creator designed it. But, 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 but... What? After everything we've been through, and taking into account the grave, grave danger created by Mr. Glitch. What are you doing? Shh, let me do this. I'm giving you a second choice. This other switch will let you delete my source code, which will prevent the possibility of any sort of bug from escaping into reality. Have you lost your mind? Come on, GG. The fate of the human race is more important than the two of us, can't you see? It's your choice, my friend. Ja, mach die Klappen jetzt auf! The game or... The safety of the world, of the planet, of the interstellar cosmic universe. I take the game! Getting on my nerves. Okay, well, then you chose the game. Great. Boah, leck die Ladesounds, Alter. What is it? It feels like you don't want to launch the application. Hand hoch, wer diese Ladesounds noch selber im Original gehört hat. It looks like it's starting. Das Land Kirule wurde durch den Angriff der bösen Armee von Goton, dem Fürsten der Finsternis, ins Chaos gestürzt. Aber Tai, ein junger Naga, der mit der Fähigkeit geboren wurde zu fliegen, wird alles in seiner Macht Stehende unternehmen, um wieder Licht ins Königreich zu bringen. You can tell. Will you ever shut up? Oh, sorry, sorry, sorry. Game, ein RPG-Adventure, Arbeitstitel. Come on. Push start. Beginnen, jetzt geht's Spiel los. Akt 1, Wiederauferstehung. Oh. Hello. Na, net! Absolut geil. Absolut, eine glatte 10 von 10, Alter. Sogar der Soundtrack am Schluss ist noch geil. Wow. Es tut mir leid, Prinzessin, ich kann nichts dafür. Was macht er mit seiner Lootbox? Hau ab jetzt! What is this place? Are you here, guys? Was ist denn jetzt? Look! Spies! Gaia, du bist wieder da. Wir brauchen hier etwas Hilfe. What does biddy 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 mean? Biddy, biddy, biddy. I have no idea. I don't understand what they say. Prinzessin, bist du sicher, dass das Gaia ist? Biddy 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 again. Maybe we should open this very tempting chest. Was? Na, jetzt haut's halt ab mit eurem Scheiß! Free to play! Oh no, we're all gonna die! Da steht Videoclips, Gewehr über, Wasser hat keine Balken. Also ohne Scheiß. Ohne Scheiß, das ist keines der besten Indie-Games, die wir jemals gespielt haben. Das Ding ist eine glatte 10 von 10, Alter. Ich hab selten, generell selten und schon sehr lange, sehr, sehr, sehr lange, ko so cleveres Game Design gesehen wie in diesem Spiel. Gnadenlose 10 von 10. Credits anschauen, press F in den Chat. Schau mal hier, und der Abspann dauert 10 Sekunden. Meisterwerk. Da kommt mit Sicherheit noch was, oder? Oh, John. Was tut er? What the? Ich will spielen, triff die falsche Entscheidung und riskiere die vollständige Vernichtung. Also, wo kommen wir da jetzt nochmal? Jetzt gehen wir nochmal aufs Ende. Ist es jetzt nur der Abspann oder kann ich nochmal einen Button wählen? Also, wenn wir das jetzt nochmal alles machen. Yes, this is the right place. Gigi, Gigi. Here I am. We're finally home. Okay, dann müssen wir uns das anscheinend nochmal schnell anschauen. Aber dann, jetzt drücken wir noch den anderen Button, weil wir wissen möchten, was passiert. User, everything seems like it's back to normal. Thanks to you. Thanks to your insistence and your innate talent for disobedience and the complete destruction of anything you touch with Das nicht Indie Game of the Year. Game. Das ist ja schon älter. I think we get what you're trying to say. Das ist nicht von dem Jahr, das gibt's schon länger. Aber ich hab's halt nicht für ernst genommen. In a word, weil ich gewusst hab, was ist. Thank you. That said, later. Later. Game, that's impolite. What? Don't you think the user could Mister Lacher 99. What? Kriegst meine vollste Zustimmung für das, was du grad geschrieben hast. Play the game. Der Zangelsepp haut sich jetzt hin, wünscht dir eine gute Zeit, einen schönen Urlaub, bis bald. Herr Zangelsepp, wir sehen uns am Montag in einer Woche wieder. Hauen Sie sich hinein. Und merci dir. Dabei lese ich an Foxler sein Trivia vor. Vor 4 Minuten. Trivia: Manche Spiele wie Hellblade 1 oder die Nier-Spiele beinhalten das Löschen deines Save Games als Mechanik und manche wollen sogar, dass du Files im Ordner veränderst oder findest, wie in Doki Doki Literature Club. Okay, das ist hart. Das ist hart. Aber in Hellblade? Hellblade 1 haben wir doch auch gespielt. Da war doch nix irgendwie mit Dateien und Ordner verändern, oder? Ich weiß es nicht mehr. Herr Dammertz, merci für 36 Monate. War wieder eine geniale Reise. Das mag ich, ich weiß. I can't lift it. Ist das jetzt das Ende? User, can you please help me pull on the chain? Wir müssen das sechste Kapitel nochmal spielen. Schnell, weil ich dann den anderen Button drück und schau, ob das Ende irgendwie anders ist. Behind what? Der Schmidt ist eingepennt. Ja, dann musst du zurücklaufen lassen. Game. Sorry. Ja, tu jetzt den Schraubenzieher her, los. Los. So, wunderschön. You can unscrew the plate with it, user. So. So. Game. Was haben wir vorher gedrückt? Spielen oder nicht spielen? Vorher hab ich Spielen gedrückt, gell? This switch will let you start my game. Fuck, was hab ich vorher grad gedrückt? The way our creator designed it. Was ist eigentlich mit dem Like-Button los? Und nicht mal dreistellig, Leidels, auf geht's. Ja, da ist, was ist, was der Stanzi sagt? Kannst du hier dazwischen nochmal auf den Like-Button drauf smashen, weil wenn ich jetzt eine Woche lang weg bin und dann wieder den Stream starte, dann kriegt's keine Ankündigung mehr. I'm giving you a second choice. So, wo haben wir vorher drauf gedrückt? Spielen hast du gedrückt, gell? Ich hab oben drauf gedrückt. Jetzt drücken wir da drauf. Which will prevent the possibility of any sort of bug from escaping into reality. Bla, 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 bla. Have you lost your mind? Come on, Gigi. The fate of the human race is more important than the two of us, can't you see? It's your choice. Wir smashen auf den unteren. The game or not the game. The safety of the world. Safety of the world. Of the interstellar cosmic universe. Jetzt mach auf da die Bumsbude! You're getting on my nerves. It was a hard choice to make, user, but it was the right decision. I can feel my content disappearing byte by byte. Are you done goofing around? Shh, don't worry about it. It's a little painful, but don't have any regrets. You're pathetic. Shh, I'm not angry at you. Farewell, user. I'm leaving forever. You can quit now. Das Voice Acting passt wirklich sehr gut oft. Are you done with your act? Sorry, Gigi. It was just so we could have some peace. It's been cycles since you were here with me. I wanted to enjoy being alone with you. Just the two of us. Okay, I get it. I missed you too. Kann man da was tun? Where are we? Oh, it's just a background I created so I would be left alone. But it doesn't work at all. Hold on, I have an incoming call. Hello? Who is it? Game, do you copy? Difficult to find phone booth where I be. Oh, it's the Russian voice. What's going on? Listen carefully. Enemy eye spying. I repeat, enemy eye spying. No more money is going to come. Enemy eye. User, are you still there? Holy. Meine Damen und Herren, das ist eins der. Oh, lass ma's durchlaufen, vielleicht kommt da auch noch eine Cutscene. Warte mal. Außer es kommt die gleiche, die grad da war. Wie wenig Leute da dran gearbeitet haben. Das ist Wahnsinn. Aber gut, es ist auch okay. Es ist jetzt. Holmes, I think I saw. red-headed flying squirrel. I want to go home. You're far too stressed, Watson. This gravitational disturbance is probably due to an inversion of the Earth's poles. Let's enjoy this. Was, die ganze Zeit fragst di, was diese scheiß Badewanne da unten in diesem Screen, das war, glaub ich, im ersten Stream noch zum Sehen, vor 3 Wochen oder 2 Wochen, fragst di, was die scheiß Badewanne für einen Sinn hat, und die hat keine gehabt, und im Endscreen, in einem bestimmten Ende, sitzen die zwei Idioten drin und labern irgendwas. Ich liebe es. Nice bath and wait for things to go back to normal. Actually, I need to go to the loo. Help us, somebody! Get us out of here! Stark. Stark, stark, stark. Pascal Camisotto. Das hört sich eher italienisch an oder irgend sowas als Russ, hätt ich gesagt. Besonderen Dank an dich, User, das Team von Artifact Studio, Benjamin, Gabriel, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Das sind 10 Leut. Acht Leut vielleicht. Bei der Entwicklung dieses Nichtspiels wurden keine Programme verletzt. Ende. Bestes Indie-Game seit langem. Generell, eins der besten Spiele seit langem. Lass ma's noch schnell, das schauen wir uns noch mal schnell an. Ich hab euch schon gelesen, dass ein paar Leute gefragt haben, was gekostet haben. Ich weiß nicht mehr, wie ich's vor 2 Wochen gekauft hab, aber viel nicht. Ich hab's auch reduziert gekauft, wenn mich nicht alles täuscht. Ich schau noch. Das ist der Pascal, denk ich mir schon. Die Zukunft des Planeten und das alles. Triff die richtige Entscheidung und leg dich wieder ins Bett. Meine Damen und Herren, da war überhaupt kein Spiel. Alle, die sich direkt nach dem Gameplay schleichen, vielen Dank fürs Zuschauen. Ich schleiche mich jetzt dann in den Urlaub. Wir sehen uns nächste Woche nicht. Wir sehen uns erst am Montag in einer Woche wieder. Also pass auf, ich mach jetzt da mal schnell das Spiel zu. And don't come back. Jetzt pass auf, wir sehen uns ab 8. Juni wieder. Dieses Ding kriegt 10 von 10. Hat gekostet. Was hat gekostet? 6,50 Euro. Der perfekte Preis. Wie lang haben wir gebraucht? 5 Stunden? 5 bis 6 Stunden. Ich kann mir sehr gut vorstellen, wenn man keinen Chat nebenbei hat, wo vielleicht der eine oder andere schon was weiß oder wo man mit Ideen zum Ausprobieren vollgeschissen wird, dann wird man 6, 7 Stunden brauchen. Vielleicht auch bloß viermal jemand, weil man nicht die ganze Zeit abgelenkt ist. Normal kostet das Spiel 13 Euro. Es ist gerade runtergesetzt bis zum 1. Juni auf 6,50 Euro. Ist die Frage, was hab ich gezahlt? Da müsst ihr jetzt nachschauen. Was hab ich gezahlt dafür? Schau jetzt nach. Ich weiß nicht mehr, ob ich's reduziert gekauft hab oder nicht. Schauen wir schnell. There is no game. Nein, ich hab 13 Euro gezahlt. Ich habe 13 Euro bezahlt, aber sag ich dir, wie es ist, die haben sie sich verdient und die können sie mit Lieben haben. Aber wenn das nach 6 Stunden klar war und es war nicht so gut gewesen, dann hätt ich's auch wieder zurückgegeben. Sag ich dir, wie es ist. So, jetzt halt. DJ Wookie. Jetzt überleg mal, wenn der Entwickler ein Horror- oder Adventure-Game machen würd mit der Raffinesse, das war bestimmt krass. Zeig ich euch was. Draw me a pixel. Und zwar in der Woche meines Urlaubs. Nach meinem Urlaub. Am 10. Juni. Das ist heit in 2 Wochen. Kommt Folgendes außer. Es heißt Crushed in Time und ist wieder, ich zeig euch jetzt einfach einen Trailer. Warte mal, ist da irgendwas, was kann, was so geht? Ja. Das geht, kann, was so. So. Achtung! Bitte lehnen Sie sich zu. Oh, wo bin ich? Na, das ist falsch. Da bin ich! So, aufgepasst. Das ist das neue Spiel von einer. Haben wir uns schon mal einen Trailer angeschaut. Aber egal, lass ihn nochmal laufen, weil das schon wieder so eine innovative Kacke ist da, dass ich durchdreh. Truly gorgeous. Du kannst da so an so. It seems a bit windy today. Oh. Ah, geh leck. I don't want to end up in the shadows. Ich riech halt bis da her schon wieder, dass das dermaßen durchgeknallt is. Das werren wir uns anschauen müssen, fürcht ich. Das werren wir uns anschauen müssen. Ich bin mir nicht sicher, ob man, das können wir vielleicht noch, das is jetzt kein Triple-A-Game, da wo jeder völlig am Ausrasten is, aber da, wo's wichtig is, dass wir das am ersten Tag spielen, das war eigentlich heit mit James Bond so gewesen, das hätt ma eigentlich heit spielen sollen. Dann hätt ich nämlich gesagt, ich denke nämlich auch, dass wir mit Subnautica noch einen Stream brauchen und dann is gut mit Subnautica, hab ich so das Gefühl. Und dann spielen wir James Bond und das Neue da. Wie viel kostet das? Weißt du das schon? Gute Frage. Nö, ungefähr jetzt, nö, steht nicht da, was kostet. Geplantes Veröffentlichungsdatum 10. Juni, in 13 Tagen. Aber es steht noch kein Preis nicht dort. Ich sag das, wie's is, nach There Is No Game, es is mir nicht wurscht, was kostet, ja. Aber es is mir wurscht, was kostet. Der Bernie schon wieder. Sorry, dass ich heit nicht live dabei war, hab einen Pub besucht, Like is da und ab in Nachschau-Squad. Das is die einzige Ausrede, die ich gelten lass. Nachschauen rentiert sich. Ich liebe diesen Grafikstil, erinnert mich an die früheren guten Spiele. Auch dort bei Crushed in Time, bei dem Neuen, das hat so diesen Artstyle von, bloß ein bissel moderner, wie Day of the Tentacle. Tommy, just merci, Alter, wie lang hab ich die schon nimmer gelesen, Alter? Merci für den Zwickel 50. Herr Schmidt, merci für den Fünfer. Da ein Fünfer, weil spät bin, nicht, dass ein Babypanda zerreißt. Weil das haben wir auch schon lange nimmer gelesen, dass Babypandas zerreißt, Alter. Merci dir. Sapse, merci für den Zwickel. Habe die Ehre beinand. Doch schon früher Feierabend, weil Chefin früher zur Nachtschicht gekommen ist. Hau mich in Nachschau-Squad. Ich wünsche viel Spaß, fühlen Sie sich aus der Zukunft gegrüßt. Und der DJ Wookie nochmal, ja genau. Jetzt stell dir vor, wenn so jemand ein Horror- oder Adventure-Game machen wird. Da hast du ein Adventure-Game. Es schaut aus wie ein früheres Adventure-Game und das werden wir uns anschauen und das wird mit Sicherheit gut. Kennst du das? Stanley Parable ist so ähnlich wie There Is No Game vom Vibe. Ja, kenn ich. Das zieh ich auch schon seit keine Ahnung wann mit mir durch. Vielleicht haben wir im Sommer da auch noch Zeit dafür. Das James-Bond-Spiel soll nicht schlecht sein. Da bin ich gespannt. Ist das im Game Pass? Weiß das jemand? Ich hab nämlich ehrlich gesagt keinen Bock, für ein Singleplayer-Spiel 70 Euro auszugeben. Sag ich, wie's is. Game Pass PC. Schauen wir mal. Ist da der James Bond drin? Wieso seh ich da wieder nix? James Bond bisher top. Kali, das hört sich gut an. Ich hab keine Tests so geschaut, nix. Ich bin wie immer euer Spieletester, aber wer's schon früher sehen will, schaut sich das GameStar-Video. Ich hab bloß die Titel gelesen. Super viel Action, besser als Filme. Dann hab ich gedacht, okay, geil. Her mit dem Schund. So, jetzt pass auf. Spiele. Warum kann ich nicht nach Spiele suchen? Echo Generation haben wir da. James Bond. Suchen wir James Bond. First Light, das kostet halt 70 verdammte Euro, gell? Ist es im Game Pass? Optimiert für Xbox, Xbox Play Anywhere. Ingame-Einkäufe, Gewalt, nicht separat verfügbar, Edition auswählen, Standard, Deluxe, First Light. Bei was, Microsoft, was habt's denn wieder umbaut? Keine Sau kennt sich auf der Seite aus! Ist jetzt drin oder nicht? Ich find James Bond sehr dynamisch und macht Spaß. Ich bin gespannt, sag ich, wie's is. Jetzt pass mal Obacht, hab ich da nicht irgendwo eine Xbox-App? Schau, hier haben's die auch geändert, dass wieder keiner mehr hernehmen will, oder? Der Mühli-Birger, wo ist denn Heisel? Das haben wir wirklich auch schon mal. Jetzt fehlt bloß noch Franziska und dann. Wieso muss ich mich da anmelden? Was ist denn das wieder für disgusting shit? Weiter. Kruzifix, frag einfach KI. Ist das neue James-Bond-Spiel im Microsoft Game Pass? Fragezeichen. Über die Cloud spielbar mit Xbox Game Pass, Essential, Premium oder Ultimate. Tastatursteuerung soll katastrophal sein, angeblich, bin PlayStation-Spieler. Wie schaut's mit dem Carport aus? Der ist dreiviertel fertig. Und Franziska hat mit ihren Eltern geredet letzten Montag. Also im Prinzip ist meine Daseinsberechtigung jetzt vorbei. Das heißt, ab nächster Woche sehen wir uns nimmer. Meine Aufgabe im Internet ist erfüllt. Bitte haben Sie viel Spaß weiterhin. Herzliche Grüße, Ihr Birger aus Landau. Tschüss dann. Jetzt müsst ich die Eier in der Hosen gehat haben, hätt ich den Stream ausschalten müssen, aber das kann ich auch nicht, was das. Die Franziska ist inzwischen 20, oder? Die ist schon klar, von wann das Video ist, oder? Ist 8 Jahre alt. Oder wann war's? Anfang 2019. Gut, dann ist sie 7,5 Jahre alt. Das kannst du nicht, Alter. Aber ja, dann geht sie 20, ist wahrscheinlich über 20. Also ja, die ist über 20, 100 Prozent. Die sind erwachsene Frauen. Oh, mich tät ja interessieren, ob die das Video jemals gesehen haben. Aber ich sag ja. Das Preißenkinder-Video ist mit Abstand das, was am meisten aufgerufen ist und was mich am meisten in die Internetbekanntheitsstratosphäre bombt hat. Irgendwelche Kinder davon haben's gesehen, da bin ich mir sicher. Die ist 30, 35, ja, sie ist Mitte 40, das hab ich euch damals schon gesagt und gnadenlos unterfegelt. Servus beinand, bin auch da, war noch in der Feuerwehr, hau mich in Nachschuss-Squad, Sophia, viel Spaß. Ich wünsch dir ein schönes Woch, erhol dich gut und schieß dich an. Bernie, genau das werd ich machen. Minimum zweimal, wenn ich's dreimal schaff, vielleicht sogar viermal. Und ich werd nix anderes essen wie gegrilltes Fleisch. Dafür mach ich damit heut und morgen Pause und ab Freitag volle Kanone. Und was ist mit dem Bockfotzen Apache? Gibt's nimmer? Ja, den gibt's leider auch noch. Ja, wir haben ja schon ziemlich viel Dünnschiss produziert, gell. Wird vielleicht mal wieder Zeit, Videos zu machen, aber ich hab absolut keinen Bock nicht. Ich sag's, wie's ist. Ich hab absolut keinen Bock auf Videos machen. Ich sage es, wie es ist. Und wenn, dann auf so Gaming-Videos, wie wir's letztes Jahr nach der Sommerpause gemacht haben. Da hab ich zwar bloß zwei gemacht, aber dann hab ich mich wieder auf Annex gestürzt und das haben wir ja auch noch. Da muss der Zukunftsbirger irgendwann nach der Sommerpause auch mal wieder anglangen und überhaupt und sowas. Und überhaupt und sowieso. Die Streams klangen voll geil. Es sind ja nicht bloß die Streams. Ich hab zum Beispiel das ganze letzte Jahr damit verbracht, mein Browser-Game aufzubringen. Und das hat mir einfach so viel Zeit gekostet, die hätt ich mal lieber in Videos gesteckt. Hätt man wahrscheinlich das 80-fache an Geld verdient und an Reichweite gewonnen. Aber wie ich schon seit 8 oder 9 Jahren predige, ich setze mich hier hin und ich mach nur das, auf was ich Bock hab. Und Streams werden einfach auch nicht langweilig. Sie werden einfach auch nicht langweilig. Sowas wie dein Limousine-Video fand ich auch stark. Limousine-Video? Ja, Unkrautbahn, ich weiß nicht, was meinst du bitte? Ach so, das, da wo ich am Darion auf Twitch gestohlen hab, auf Temu gestohlen hab. Ja, geht so. Ich denk immer mal an dein Video Advanced Grillen mit dem Pulled Pork und das Schichtfleisch. Das ist fix fast geiler wie ein Knocker, die alte. Oder gleich gut. Hab ich ein Video über Schichtfleisch gemacht? Weil das ist was, das nächste Mal irgendwann im Laufe dieses Sommers muss ich eins machen, dann mach ich da ein Video draus. Weil das ist wirklich geile Scheiße, das nicht je. Hab ich ein Video, freilich haben wir How to Schichtfleisch gemacht, oder? Haben wir How to Schicht. Ah ja, tatsächlich. Ja, ist auch schon wieder 4 Jahre her, was soll ich machen? Ja, fix hast du, da, das, was, die Scheiße merk ich mir nicht. Was soll das? Vor allem so alte Schinken kann man auch so raushauen, da brauchen wir die Videos nicht, ist alles im Kopf. Ja, bei mir nicht. Ich hab alles verdrängt. Fleischbatzen, na ja, das weiß ich. How to Knackifackerl, weiß ich auch noch. Hey Birger, ich will dich endlich auf meiner Kutte tragen. Wann kommen die ersten Vollbier-Squad-Patches? Das ist eine richtig gute Frage. Die müssen wir eigentlich, die müssen die, wenn dann, selber machen und selber verschicken und so weiter und so fort. Es gibt bei Spreadshirt keine Patches, oder? Nein, das ist ja schwer zu machen. Herr Wulfig, ich denk mal drüber nach. Ich denk mal drüber nach, wenn wir wirklich einen Bademantel machen, und ich hätt wirklich gute Lust, einen Bademantel zu machen, weil diesen Sommer, diesen Winter hab ich mich in Bademantel hineinverliebt. Bademantel, beste Leben, Alter. Schauen wir mal. Ja, schreibt mir da ruhig einmal, einmal alle 2 Wochen im Discord, ey, Vollbier-Squad-Patch wo, wenn's du unbedingt haben möchtest, schauen wir mal. Hey, Bademantel, wo? Es muss irgendeine Möglichkeit geben, sich so Patches machen zu lassen. Da muss ich vielleicht einmal mit dem Chris reden, der hat da mit Sicherheit auch, sich mit Sicherheit schon einmal Patches, Trachtman-Patches machen lassen oder so. Muss ich nochmal fragen, wo man sowas herkriegt und was sowas kostet und so weiter. Bademantel wo? War dabei. Ich hab auch das Gefühl, dass da mehrere Leute mit dem Bademantel umeinander pümmeln taten. Das Problem ist bloß, einen qualitativ hochwertigen Bademantel zum finden, den man textil veredeln lassen kann, der dann nicht 100 Euro aufwärts kostet. Und ich fürcht, wir haben ein Problem, einen Bademantel herzustellen, so wie ihn ich haben möcht, der unter 100 Euro kostet. Allerdings kenn ich eich Oberpimmler aa, eich is scheißegal, was der Bademantel kost. Aber trotzdem versuch ich halt, den Preis so niedrig zu halten, wie's nur irgendwie geht. Bademantel wär net schlecht. Ja, so en Anthrazit, ganz dunkelgrau, so fünf vor schwarz. Und da, mei, je nachdem, soll er edel sei, soll das Logo, soll das gestickt sei auf em Bugel ganz groß? Da hab ich schon die ganze Zeit drüber nachdenkt, so groß jetzt wie mein Kopf ungefähr, so, weiß ich net, so 25 hoch und 15 breit. Dann hat man aber folgendes Problem. Ganz die wichtigste Geschichte im Bademantel, der is ja, der muss ja flauschig sein. Und wenn du da was draufstickst, dann is die Innenseiten, das kennst vielleicht von Pullis oder so, wenn das gestickt is, dann is die Innenseiten, da sieht man halt die Naht dann, und das war net schlimm, aber die am Bugel, so groß, die kratzt di tot. Und wie man sowas macht, weiß ich net. Ob sowas geht, ja, je mehr so Spielereien, dass da einekommt, dann hätt ich gern eine Naht mit Bayern-Rauten, aber net ausgestickt, sondern wirklich bloß die Naht, dass sich an dene Stellen der Flausch so eizieht, dass man's halt sieht und anglangen kann, aber koi Naht net sieht und lauter so Sachen. Wie wär's mit em Handtüch? Ah, gute Idee. Aber der Bademantel war einfach geil. Der Kalli fragt mich in Caps Lock: „Du warst doch mal beim Muck, was sagst zum Krustenteller?“ Hab ich net gegessen. Ich weiß nimmer, was ich gegessen hab. Ich sag's, wie's is. Ich hab den Auftrag verstanden. Gelbe Sepp, was willst du mir damit sagen? Bist du Textilveredler? Falls ja, bitte melden Sie sich. Birka-Strand.de. Der Gürtel in Raute, Mister White is, ja, zum Beispiel sowas. Unterhosen. Gibt's denn bei Spreadshirt mittlerweile schon Unterhosen? Ich glaub schon. Ich hab mich damals noch aufgeregt. Wer zur Hölle, wart einmal, schauen wir mal in den Shop rein. Net, dass es wieder eine Aktion gibt und ich sag's euch net. Birkaware.de, nein, es gibt aktuell keine, wie soll ich sagen, keine Aktion, aber jetzt schauen wir, Shop, Kinder, Babys, Accessoires. Was gibt's mittlerweile alles für einen Bullshit? Kissen, Buttons, Schürzen, Kuscheltiere, Sticker und Magnete, Tassen und Zubehör. Da muss ich mich mal durch den Admin mal wieder durchklicken. Den Shop hab ich die letzten Monate wirklich sehr vernachlässigt. Seit dem neuer Jahresmerch, muss ich ehrlich zugeben. Da gehören einmal Preise durchgeschaut, da die Spreadshirt munkelt da die ganze Zeit irgendwas umeinander. Spreadshirt hat mittlerweile so viele verschiedene Produkte, dass man einen Überblick verliert. Da gehört einfach einmal ein bissel ausgemisst. Da weiß ich noch, da hab ich mich mal beschwert, dass, da, weißt, da han Jogginghosen drin. Die han wirklich ultra teuer. Ich sag's wirklich, da kann ich nix dafür. Natürlich krieg ich dann Anteil davon, aber ich hab da net noch irgendwas draufgehauen oder sonst was. Die kosten teilweise 70 Euro. Wer kauft sowas? Wer kauft sich Jogginghosen mit einem Logo daneben? Das hab ich letztes Mal irgendwann vor einem Jahr oder so erwähnt und auf einmal haben wir 20 Jogginghosen verkauft. Ich weiß nicht, was mit euch los ist. Aber wenn sie irgendwie, vielleicht hat's ja irgendjemand noch nicht mitgekriegt. Ja, ich hab einen Shop, der heißt birkaware.de. Du kannst da in den Chat einfach Ausrufezeichen Shop eingeben und dann kriegst du einen Link und dann, ja, hauen sie rein. Hauen sie rein. So. Wer noch kein Vollbier-Squad-Leiberl nicht hat, bevor du eine Mitgliedschaft abschließt, kaufst du lieber ein T-Shirt. So, passt. Gibt's sowas Ähnliches wie die Caps nochmal? Nein. Also es wird keine Bavarian Caps mehr geben. Das war eine einmalige Sache. Die haben wir eh, ich hab am Anfang schon gesagt, das war eine einmalige Sache. Und dann haben wir noch dreimal welche nachproduzieren lassen. Schluss damit. Herr Lauer! Schichtfleischrezept von dir ausprobiert und direkt die zukünftigen Schwiegerleute überzeugt. Ersteinsatz vom Dutch Oven bei mir, wo Sahne-Zipfel-Rezept? Bring erst mal das Schichtfleisch zur Perfektion. Was auch ganz gut funktioniert, han Ripperl in dem Ofen drin. Aber da müssen die wieder ein extra Video machen. Die gängen natürlich ein bissel anders wie im Smoker beziehungsweise im Kugelgrill. Und was ich, boah, leg jetzt mal so Obacht. Jetzt erst mit Frau Herzinger. Hab mir letztens Visage angeschaut, das Beste. Hast jetzt einen spastischen, du Epileppo-Spacko. Statt schöner Urlaub, bloß graue Bussi aufs Nussi. Tschuleila! Dankeschön. Merci dir. Magic Dust nimmst du, oder? Mittlerweile, also ja, in der Regel ja. Für Ripperl ja, für Moink Balls ja, für Brisket ja. Ganz ehrlich, ich hab, glaub ich, in meinem Leben zweimal oder dreimal ein Brisket gemacht und es ist nie richtig gut geworden. Deswegen gibt's auch kein Video dazu. Weil ich find, dass ein Brisket maßlos überbewertet ist, selbst wenn jemand sagt, das ist gut geworden. Ich sag's jetzt einfach, wie es ist. Aber auch für Pulled Pork, manche sagen dazu auch Pulled Pork, muss ich manchmal lachen. Unterhosen gibt's und Bandana. Es gibt Unterhosen. Ja, ich weiß net einmal, was es in meinem eigenen Shop gibt, Alter. Bandanas gibt's schon lang. Aber Unterhosen gibt's anscheinend auch. Also wer Birger-Unterhosen will, herzlichen Glückwunsch, kannst du kaufen. Ich hab ja eher gemeint, so was in die Richtung, also so was Einmaliges zum 10-Jährigen oder so. Ach so, das war eigentlich, da hab ich eine Idee zum 10-Jährigen. Das Lustige ist, das 10-Jährige ist in weniger als in einem Jahr. Und ich fürchte, das ist unmachbar. Ich fürchte, es ist unmachbar. Da werde ich mich beim Jahreswechsel oder Ende dieses Jahres einmal drum kümmern, langsam aber sicher. Ich hab da eine Idee, aber die ist so fucking utopisch. Das ist einfach zu krass, Alter. Das ist einfach zu narrisch. Der Aufwand, das Ding zu machen oder machen lassen und das koordinieren, weil ich da drei oder vier verschiedene Firmen brauche, die alle was Unterschiedliches machen und, und, und. Aber zum 10-Jährigen könnte man sich schon mal was ausdenken. Sag ich aber auch, wie es ist. Was ist denn die Idee? Das werde ich dir jetzt ganz bestimmt verzählen. Weil ich nämlich das Gefühl hab, das könnte eine Idee sein, die über diese Community hinausgeht. Kochbuch vom Birger? Nein. Ich bin alles bloß kein guter Koch. Ich hab ja schon ein paar Mal verzählt, in die letzten Wochen und Monate tu ich HelloFreshen. Und da hab ich eigentlich das erste Mal so einigermaßen kochen gelernt. Ja, das, was ich da im Grill, muss nicht kochen, Alter. Am 5.8. hast du dein 20er. Ja, nicht, ich mein jetzt einen YouTube-Kanal, 10er, mein ich. Lara, merci für den Fünfer, Julaila, merci für den Euro. Gut, schreib mal 5551 Euro. Eine vergoldete Statue in Lebensgröße. Nein. Brisket ist was Eigenes, aber Magic Dust ist der gut. Ansonsten Smoky Rub, wobei Beef Ribs sind mega. Ich mach meistens Magic Dust. Ich bin mittlerweile manchmal sogar so, dass ich einfach Salz, Pfeffer und irgendein Paprikapulver aufwirf, ein wenig Knoblauchpulver und fertig. Weil du das sowieso nicht schmeckst. Ja, du schmeckst das schon, ist schon klar, aber ob da jetzt noch das drin ist oder das drin, schmeckt keine Sau, weil am Schluss, da saufst du es nämlich in der Barbecue-Sauce und dann schmeckt alles bloß noch nach Zucker. How to find a Köchin? Da hab ich schon gemacht, das heißt How to anbandeln. Herr Geibuffet, Schnauze. Ich hab ja eher gemeint, so was in die Richtung, also hab ich noch gelesen, warum werden schon wieder Nachrichten nicht angezeigt? Weil der Chat wahrscheinlich auf Top-Chat steht. Nun ja, Freunde der Sonne, wir bewegen uns normalerweise nach meinem Kurzurlaub zum Geburtstag, also jetzt nächste Woche, beziehungsweise eigentlich übernächste Woche, aber es ist ein bisschen früher, dauert's fei nimmer lang bis zur Sommerpause, gefühlt. Und da die Zeit momentan sowieso so narrisch schnell vergeht, das ist fei schon narrisch grad, gell? Fridolin! Fridolin! Ich wünsche dir einen schönen Urlaub, erholt euch gut nach dem Chaos vorher. Auf das wollte ich grad noch kurz eingehen. Und genießt mal einen Spritzer Weinschorle, du Zigeuner. Bis demnächst in diesem Theater. Fridolin, merci dir. Merci dir, werde ich tun. Machst du eine Ankündigung zu dem, was du zum 10-Jährigen vorhast? Das lasse ich euch dann schon wissen. Da muss ich nämlich vermutlich richtig viel Arbeitszeit erstmal investieren und dann richtig viel Geld in die Hand nehmen und dann richtig viel beten, dass ihr Bock auf Geld ausgeben habt, weil auf dene Sachen, wenn ich sitzen bleib, dann hab ich ein Problem. Dann müssen wir leider zusperren. Aber das werden wir dann schon rausfinden. So, was wollte ich jetzt noch sagen? Das Jahr vergeht so schnell, es fühlt sich an, als hätte man vor ein paar Monaten, höchstens vor zwei, vor drei, bleiben wir realistisch, vor 3, 4 Monaten, ja, Chronos gespielt. Ich sag dir was, Chronos ist fast ein Jahr her. Fast. Jetzt haben wir noch Juni, Juli, August, dann ist es ein Jahr her. Das heißt, vor 9 Monaten. Bist du besoffen? Leck mir am Arsch. Der Geibüffi schreibt, ich kenn da eppern. Schauen wir mal. Jetzt, Moment einmal. Deinen letzten Satz, den lese ich jetzt nicht vor, mit etwas Glück lest ihn einfach vom Rest keiner. Wenn du da eppern kennst, schauen wir mal. Schreib mich ruhig mal an. Schreib mich ruhig mal an. Allerdings kann ich dir gleich schon sagen, da wird's zum NDA unterschreiben. Fridolin schreibt noch irgendwas, wieso sehe ich da einen Fridolin schon, aber da noch nicht. Kannst schon gut was ausholen, sonst kann ich gerne ein paar Rezepte schicken zum Probieren. Wie meinst? Meinst du einen Dutch Oven? Also, wenn's da, es gibt ja eh genügend Rezepte. Du brauchst ja bloß, ich mein, googeln kann ich aa. Hast a grobe Richtung, 100, 200? Was für Richtung, wohin? 100, 200. Was dasjenige kost, was ich zum 10-Jährigen, nein, überhaupt keine Richtung. Null, zero. Mein Anspruch ist wirklich immer, immer der gleiche. Das war mit den Kappen so, es ist mit den Merchandise-Sachen so. Ich nehme hier drin keine Werbungen an, außer sie dienen mir selber, wenn ich Werbung für meinen Shop mach, ja, das ist ja wohl was anderes. Und der Chris ist der Einzige, für den ich Werbung mach, wenn er ein neues Heftel hat. So. Wenn ich irgend so was mach, dann soll das einfach für alle passen. Ja? Mal für euch, das ist einfach ein geiles Drum habts, da wo jemand sagt, boah, leck, das ist wirklich geil, da hat sich jemand was denkt, das mag ich haben. Und da spielt natürlich die Höhe des Preises eine große Rolle. Ich kann nicht auf einen Bademantel 200 Euro draufschreiben. Egal wie, ha, der ist aber da veredelt und da veredelt und da hat er ein Metallemblem und da, das geht einfach nicht. Genauso wenig kann ich einen EK draufschreiben, weil ich mach das auch nicht zur Gaudi. Sind wir uns ehrlich, so ehrlich bin ich ja, ich mach's nicht zur Gaudi, ich werd damit nicht reich werden, weil ich 100 Bademäntel verkauf, aber wenn ein wenig was übrig bleibt, sag ich auch nicht nein. Okay? Sonst müssen wir's bleiben lassen. Kein Geschäftsmann dieser Welt macht irgendwas umsonst. Okay? Und irgendwo dazwischen treffen wir uns hoffentlich. Und wenn's natürlich gar nicht ausgeht, wenn die Textilveredelerei so scheiße teuer ist, dass alles zu spät ist und keine Ahnung was, dann ja. Wenn jemand einen Textilveredler kennt oder eine Polsterei oder jemanden, der Leder verarbeitet, in großen Mengen im Übrigen, schreiben Sie mich bitte an. Dankeschön. Am besten Kontakt im Discord herstellen. Einfach mich markieren, dazu schreiben, hey, ich kenn da jemanden mit Leder, bla bla bla, dann schick ich dir einen Friend-Invite und dann können wir uns unterhalten. So, irgendwie sollst du ja auch von dem Ganzen leben. Ja, ich muss nicht von YouTube leben. Kannt ich schon lang, kannt ich schon seit 2018, aber weißt du eh, wie's ist. Ja, schau dir das mit den Caps, kaum da und schon wieder weg. Ja, da waren wir aber in der Prime, musst du mal überlegen, das war vor 3 Jahren. Vor 3 Jahren waren um die, ja, waren auch nicht recht viel mehr Leute da. Im Sommer haben wir immer so bei 600, 700. Wenn wir mal ein neues Spiel haben, vielleicht einmal kurz bei 800 bis 1000 und sobald wir das Spiel das zweite Mal spielen, haben wir wieder bei 600. Das ist über den Sommer einfach so. Sobald's draußen schön ist, haben wir nur noch die Hälfte, nur noch, man, 600 Leute sind 600 Leute, hallo, haben wir die Hälfte an Zuschauerinnen in die Streams. Das ist schon immer so, das ist seit 5 Jahren so. Da tue ich mich jetzt nicht an. Aber ja, zum 10-Jährigen einen Weißbierstutzen. Ja, Zisselsberger, oh mei, oh mei. Oh mei, oh mei. Du glaubst aber nicht, dass ich dir einfach einen schlecht bedruckten Weißbierstutzen hinstelle, oder? Manchmal umsonst, aber nicht kostenlos. Ich schwing mich jetzt, muss morgen wieder auf, pirgott beinand. Herr Fridolin, hauen Sie sich hinein, merci fürs Zuschauen. Speckmeister, merci für den Zwiddel. Schau mal in Discord, da ist mein Smoker. Oh, ein fest hinbetonierter, selber gebaut? Hast du den selber gebaut? Stark. Wenn er sehen will, ab ins Discord im Plätschmatz ist er ganz hinten drin. Da kriegst du von mir ein goldenes, der schaut gut aus. Der schaut richtig nice aus, ja. Wie viel Platz hat der so? Aber er hat keine zweite Ebene nicht, gell? Da ist bloß, aber da haben kleine Löcher drin. Was ist mit den Löchern hinten? Kannst du da noch ein Gader einstecken? Also noch einen Rost einstecken oder kannst du ihn versetzen? Aber schaut gut aus. Selber bastelt, Obacht, dass die der Aufruf nicht zu die Lederfetischisten bringt. Solang die mein Klump kaufen, ist mir das scheißegal. Zum 10-Jährigen hat er eine eigene Brauerei. Nein. Nein. Apropos, dein Kollege, da wolltest nochmal einen Aufruf machen, oder? Da warten wir nach dem Urlaub, bis ich wieder da bin. Ich muss ihn erst einmal fragen, ob sich überhaupt schon irgendjemand gekriegt hat oder ob irgendwas Sinnvolles dabei war. Ein Birgerlederwichs, da ich mir sofort holen, da haben wir vor, schau her. Ich sag jetzt was. Wie lang, ich bin so froh. Ich bin so froh, dass ich natürlich diese How-Tos und dieses pure Boarische, dass ich da damit angefangen hab. Ja, ich bin so froh. Aber jetzt, die Leute, ihr alle, und die, die heut da waren und die letzten Wochen und Monate und eigentlich die letzten 2 Jahre, das ist nimmer die breite Masse, der ich eine Lederhosen verkaufen würde. Von damals. Damals hätt ich's da sollen. Da hab ich wahrscheinlich 100.000 Euro auf der Straße liegen lassen. Sag ich, wie's ist. Ist mir aber scheißegal. Eigentlich is es mir net scheißegal. Sin mer ehrlich, eigentlich is es mir net scheißegal. Aber wer hätt schon a Lederhosen kauft damals, ja, keine Ahnung, is ja vollkommen wurscht. Aber die Leit, die heit noch da sin, ich bin so froh, dass ihr eich des da immer noch anschauts und dass da immer noch Bock drauf habts, wie vor 5 Jahren auch, obwohl wir nicht mehr diesen blödelboarischen Content machen, den einige Leit definitiv zu ernst genommen haben. Wissts, wie ich mein? Ich bin dankbar dafür, dass en die Leit angeschaut haben, sehr sogar, sonst wären wir net da, das is ja klar. Aber ich hab die Schnauze so voll, wenn ich noch einmal einen preißschen Idioten anlabern muss, anschreien muss, wegen irgendwelche Leberkas-Semmeln und Ketchup-Witze, dann muss ich mich erschießen, Alter. Und leider Gottes gehört da für mich das, ich trink den ganzen Tag Bier, du bist ein Radlertrinker, Lederhosen, warum hast du keine Lederhosen an? Das ganze Getue gehört da für mich dazu und ich bin echt froh, dass das vorbei ist. Wer sich da immer noch drin suhlen will, der kann meine schlechten Kopien, die es wahrscheinlich heit noch auf TikTok gibt, anschauen. Viel Spaß damit. Keiner kommt da nur ansatzweise an meine Videos ohne. Ich sag's jetzt einfach auch, wie es ist. Man muss es auch mal raushängen lassen. Und die dürfen alle beten, dass ich nie wieder anfange damit, weil sonst sind sie alle fort. Aber die Zeit ist einfach vorbei. Und ich bin froh, die ist übrigens auch schon lang vorbei. Also das ist seit 4 Jahren vorbei, wenn man mich fragt. Ab jetzt gibt's nur noch Erwachsenen-Bullshit. Nennen wir's so. Voll gerne, aber es gehört einmal Merci dir gesagt, dass du das immer noch machst. Hey, ich mach's ja auch nicht, es ist so, na, na. Keiner braucht sich bei mir bedanken. Keiner. Keiner. Niemals. Der Einzige, der hier Dankeschön sagt, bin ich. Ihr habt's mir aus Scheiße rausgezogen, damals schon, nicht bloß von vor 3 Monaten. Ihr habt keine Ahnung. Keine. Fucking nothing. Null. Zero. Der Einzige, der hier Dankeschön sagt, bin ich. Okay? So. Blau-weiße Karos. Die erste Version war mein erstes Video, was ich gesehen hab. Heilige Scheiße, Mister Cross, du bist ja schon lang dabei. Das war nämlich vor, wann hab ich das gemacht? 2014. Das war vor 12 Jahren, Alter. Puh. Puh. Dann sagt's halt Dankeschön, ist mir wurscht, ich sag Dankeschön, ihr sagt's Dankeschön, alle sagen Dankeschön. Und jetzt, meine Freunde, sag ich Dankeschön für Ihre Aufmerksamkeit. Ich setz mir kurz den Hut auf. Ich ziehe meinen heute ausnahmsweise nicht imaginären Hut. Heit machen wir früher Schluss, weil ich jetzt einfach auch keine Lust mehr hab. Ich bin dermaßen im Urlaubsmode, ich muss noch einen Tag, einen Vormittag muss ich noch aushalten. Und mit etwas Glück regelt der Zukunftsbürger das so mit, ich glaub, ich tu heit nix so. Ja, ist eh wurscht, der war nicht da. Ja, und dann tschüss und dann ist eigentlich schon Urlaub. Ich ziehe meinen Hodern vom Kopf und bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit. Vielen Dank für die Donations, vielen Dank fürs Zuschauen, vielen Dank für die Resubs. Kuss auf die Nuss. Wir sehen uns am Montag in einer Woche wieder. Ich werd mich jetzt eine Woche lang komplett aus dem Leben schallern und dann tät ich sagen, in alter Frische, da spielen wir dann James Bond. Wenn ich wieder komm, am Montag direkt und noch mindestens eine Runde Subnautica, weil ich noch runterfahren will und ich möcht ein paar Leviathane sehen und ich möcht überhaupt mal sehen, wie es da ausschaut. Vielen Dank fürs Zuschauen. Triple F für die Moderatoren. Wir sehen uns und hören uns im Discord sowieso, da bin ich sowieso 24/7. Und Dankeschön. Ich wünsche jedem einen schönen Urlaub, der auch vielleicht in Pfingsten einen Urlaub hat. Ein paar Leute sind schon fort, ein paar Leute sind vielleicht nächste Woche fort. Wir fahren diesmal nicht fort, aber wir haben uns daheim schön gemacht. Und dann tät ich sagen, Küsschen aufs Nüsschen. Dankeschön fürs Zuschauen. Wir sehen uns Montag in der Woche. Ha! Wer hätte es gedacht? Ist schon wieder Sommer, Kruzifix, Alter. Da ist die scheiß Sommerpause vorbei und ich denk mir so, oh Gott, der Zukunftsbürger muss jetzt wirklich was tun. So, bis dann. Hoi! Und können wir den da auch abziehen? Warte, ich probier. Hoppala. Das war der falsche Knopf. Okay, ciao! Scheiße, wir kriegen das jemals wieder irgendwo hin? Warte mal. Da bin ich. Okay, ciao! Oh, falsche Richtung. Jetzt halt's eure Fotzen, ihr Trottel. Und bis, was weiß ich wann, bis Montag in der Woche, habe die Ehre.